Austatud Riigikogu ja valitsuse liikmed, alustame oma iganädalast infotundi ja seekord uue valitsuse esimese infotundiga. Ja nagu ikka, kõigepealt viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohal on 36 Riigikogu liiget, puudub 68. Ja tänases infotunnis osalevad järgmised valitsusliikmed. Peaminister Kaja Kallas, riigihalduse minister Jaak Aab ja tervise- ja tööminister Tanel Kiik. Ja nagu ikka, kõigepealt saavad sõna eelnevalt registreerunud küsijad, seejärel saavad nemad ka võimaluse täpsustavaks küsimuseks. Ja siis saalist nii-öelda nobedate näppude voor, üks küsimus. Ja küsimuse esitamiseks on aega 2 minutit ja vastamiseks 3 minutit. Ja esimese küsimuse esitab Helle-Moonika Helme ja talle vastab peaminister Kaja Kallas. Palun. Ja aitäh, hea eesistuja ja lugupeetud peaminister. Mul on hea meel, et ma saan esitada uue valitsuse esimese infotunni kõige esimese küsimuse just selles vallas, ehk siis küsimuse Eesti kultuurist. Ma loodan, et see on märgiline. Olen Rahvusooper Estonia nõukogu liige ja see meie kultuuri üks tähtsamaid maamärke kõnetab mind ka professionaalses plaanis. Ja mul on sellega seoses väike mure või tegelikult võiks öelda ikkagi ka päris suur mure. Teadaolevalt on Rahvusooperile uue ja tänapäevase hoone ehitamine olnud väga tugevalt teemana laual eelmise valitsuse ajal. Õigemini on sellest räägitud aastakümneid, kuid eriti praegu, kui kogu muu maailm selles vallas liigub väga kiiresti eest ära, ja mul on tõsine mure meie ooperilauljate järelkasvu ja neile moodsate innovaatiliste töötingimuste võimaldamise osas, ehk siis minu küsimus on. Kui eelmise valitsuse poolt oli peaministri tasemel antud suhteliselt selge signaal, et Rahvusooper Estonia uus hoone on riigipoolses vaates meie muusikalise kõrgkultuuri hoidmise ja edendamise seisukohalt üks prioriteetidest, siis kas uus valitsus ja teie valitsusjuhi ja haritud inimesena mõistate meie rahvusooperile uue hoone ehitamise erilist tähtsust ning teete kõik endast oleneva, et see küsimus saaks lõpuks ometi kõigele üheselt arusaadavalt signaliseeritud. Jah, Rahvusooper Estonia uus hoone tuleb. Aitäh! Aitäh selle küsimuse eest. Mul ka väga kummaline olla siin teisel pool nüüd lauda nii-öelda esimest korda. Aga püüame siis vastata sellele rahvusooperit puudutavale küsimusele. Ma olen teiega absoluutselt ühel nõul, et rahvusooper on Eesti kultuuri seisukohalt väga oluline hoone ja kultuurirajatis. Ma tean, et Riigikogu kultuurikomissionis on praegu arutusel siis see, millised on riikliku tähtsusega kultuuriobjektid ja kultuurikomission ise määrab, kuidas sellega edasi liigutakse. Kui te ütlete, ja ma tsiteerin teid, et see oli tugevalt laual eelmise valitsuse ajal, siis mida see tegelikult tähendab? Kui te ütlete, et suhteliselt selge signaal anti, et see hoone tuleb, siis see ju tegelikult ei maksa mitte midagi. Aga minu meelest praegu on ohjad eelkõige Riigikogu kultuurikomissioni käes, kes peab otsustama, millised on need olulised kultuuriobjektid, millega edasi minnakse. Ja kui kultuurikomission on selle otsuse teinud, siis saab ka Vabariigi valitsus riigieelarve strateegias arvestada Riigikogu tehtud otsustega. Aitäh! Helle-Moonika Helme, täpsustav küsimus, palun. Ja aitäh, et noh, ega tegelikult selles mõttes päriselt vastust siis on, aga ma jätkaks seda kultuuriteemalt nüüd laiemalt, natuke laiemalt.
Esmaspäeval siin Riigikogus meie küsimustele vastates ei suutnud ära defineerida meie põhiseadusesse sisse kirjutatud terminit Eesti rahvas, vaid ajasite mingit häma kodanikest ja patriootidest. Eesti rahvas on aga väga selgelt identifitseeritav muu hulgas meie ajaloo ja meie sajandite vanuse kultuuripärandiga. Teie nimekaim Kristina Kallas, kes kannab samasuguseid liberaalseid vaateid, nagu teie on öelnud, eestlastele jäägu nende pastlade kannel. Erinevalt eelmise valitsuse prioriteetidest, kus oli väga selgelt mõtestatud kõik, mis puudutas Eesti kultuuri, meie rahva demograafiate selle valupunkte, olete teie loobunud kõige selle sõnastamisest, mis on kirjutatud meie põhiseadusesse. Ja siit ka küsimus. Meie põhiseadus sedastab eesmärgina väga selgelt Eesti rahva, keele ja kultuuri säilimise üle aegade. Kuidas teie peaministrina kavatsete nüüd seista meie põhiseaduse kaitsel ja kas olete nõus, et Eesti peab eelkõige olema eestlaste rahvuskodu, sest teist meil ei ole ja alles siis võimalus väärikaks elukohaks ka kõigile teistele? Aitäh! Aitäh! Põhiseadus on loomulikult valitsuse tegutsemise alus ja põhiseadus on meile kõigile püha. Me teame, mis põhiseaduses on kirjas. Eesti keele kultuuri säilimine on selle valitsuse siis prioriteet täpselt samamoodi, nagu ta on olnud kõikide eelmiste valitsuste. Ma arvan, et see on ka üks koht, kus kõik me oleme ühel meelel, et eesti keele kultuuri rahva säilimine on siis riigi üks eesmärke. Selles ju vaidlust ei ole. Küsimus on kindlasti selles, mida me selle keele, kultuuri ja rahva säilimiseks teeme ja mida me saame teha. Mina arvan, et on võimalik kasvatada ka riiki rahvast seeläbi, et on inimesi, kes soovivad olla selle ühiskonna osad, teevad ära vajalikud eksamid, on Eesti kodanikud, õpivad ära vajastava keele. Mulle see lahterdamine, mida te kogu aeg soovite teha, ka tegite esmaspäeval ja soovite jätkata, et on õiged ja valed inimesed, mulle see ei meeldi. Et ma arvan, et meid on 1,3 miljonit inimest siin. Me peame hoidma kokku ja keskenduma nendele asjadele, milles me oleme ühte meelt. Ja keskenduma sellele, et me tegelikult oleksime oma piiridest suuremad. Ja seda me saame olla läbi selle, et me tegelikult kõiki neid inimesi, kes Eestis elavad, hõlmame ja ei tõuka ära. Neid, kes tahavad olla Eesti kodanikud, Eesti patrioodid. Ja kui me hakkame lahterdama, et ühed on õiged ja teised on valed, minu mõelest me lähme täiesti vales suunas. Ja Eesti kultuuri, kui te räägite eesti keelest, Eesti kultuurist, siis te ise olete olnud valitsuses kuni esmaspäevani ja tegelikult suuri samme te ei ole ju mitte midagi seal teinud. Et antke praegusele valitsusele võimalus, me oleme eesti keelele väga palju siin tähelepanu pööranud ja see on valitsusele oluline. Aitäh. Riho Breivel, palun. Lugupeetud juhataja, hea peaminister. Ma rahvusooperist veel. Me teame, et rahvusooper on meie kõrgkultuuri jaoks väga tähtis institutsioon ja see kasvatab meil ka kogu seda kultuurikihti. Siit ma tahaksingi teada ikkagi täpselt, kuidas te ise suhtute uude hoonesse. Kas te ise isiklikult olete valmis võitlema selle uue hoone eest, sest see on ka üks meie rahvuskultuuri kandjaid. Aitäh! Kui ma hakkaksin siin praegu välja tooma, et üks objekt on kuidagi olulisem kui teine, siis ma arvan, et ma saadaksin vale signaali. Et kui Riigikogu kultuurikomisjon arutab neid olulisi kultuuriobjekte, siis meil on seadusandja, kes oma tahet saab seeläbi väljendada ja see tahe on ka valitsusele kohustuslik või järgimiseks. Nii et loomulikult mul on endal sümpaatiad nagu kõigil on, kes külastab ühte kultuuriasutust, kes teist, aga see, mis mina isiklikult arvan, ei oma ju tähtsust, kui me oleme õigusriik ja seda otsust teeb parlament. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja lähme järgmise küsimuse juurde, mille esitajaks on Indrek Saar ja talle vastab peaminister Kaja Kallas. Palun! Aitäh sõna andmast!
Lugupeetud peaminister, kõigepealt palju õnne esimese infotunni puhul. Ja mul on suurepärane võimalus küsida ka oma esimene küsimus sinu kui peaministri käest. Ja see küsimus loomulikult on seotud värske koalitsioonileppega. Kuna sa oled öelnud, et see on üldine arusaadavatel põhjustel, siis ma tahaksin seal mõndagi täpsustada. Ja teema on, mis seal salata meid kõiki viimastel nädalatel šokeerinud järjekordne korruptsiooniteema. Ja sellega seoses minu küsimus on, et kui ma loen seda koalitsioonilepet, siis siin on küll mõned asjad, mida kindlasti plaanitakse teha. Muulgas annab võimaluse oodata, et tehakse konstruktiivset koostööd korruptsioonivaba Eestiga, aga ma ei loe siit midagi välja selleks, et kuidas selle poliitilise korruptsiooni ühte juurpõhjust, mis seda tekitab, mida paljud eksperdid on aastate jooksul, millele on tähelepanu juhitud. Et mis, mida kavatseb sinu juhitav valitsus selleks teha, et surve poliitilises korruptsioonis oleks väiksem. Me teame, et selle üks juurpõhjuseid on see, et Eestis on valimistulemuste suhe rahasse peaaegu üks ühele. Ehk siis mida rohkem raha sul on, seda parema tulemuse sa valimistel saad. See paratamatult paneb erakondadele surve leiutada erinevaid viise, teha võimalikult suuri kampaaniaid. Sellest on aastaid räägitud, et me peaksime selle nii korruptsiooni vaates kui ka sisulises mõttes, et see oleks ideede võistlus, mitte rahavõistlus, kui me räägime sellest, millist visiooni me tahame inimestele pakkuda oma riigist. Et me peaksime seal oluliselt midagi muutma. Kas sul on mingi nägemus sellest, mida sina peaministrina saad teha, et selle probleemi juure kallale minna? Et ka tegelikult seda probleemi olemust adresseerida. Aitäh. Jaa, korruptsioonivastane võitlus on kindlasti väga oluline selle valitsuse jaoks ja arvestades, et see on tõepoolest probleem olnud. Nüüd, mis puudutab seda, et surve poliitiliseks korruptsiooniks. Ma tean, et sotsiaaldemokraadid on teinud ettepanekuid ja üks ettepanek on olnud valimiskulude piiramine. Väga selgelt mingi ülem piiri seadmine siis valimiskampaaniatele. Seal on minu arvates üks oht ja see oht on see, et meil tekivad sellised ka kohukese stiilis asjad, et nii-öelda avalikud kampaaniakulud on piiratud, aga leitakse nii-öelda muid viise, kuidas sellest mööda minna. Ja me sellisel juhul ei saavuta ikkagi seda eesmärki. Noh, üks lahendus, aga ma ei ütle, et ma seda pakun, sellepärast, et ma arvan, et meie riigieelarve seda praegu välja ei kannata, kui vaadata teiste riikide kogemust, on see, et parteid saavad või erakonnad saavad rahastust ainult riigieelarvest, et vähendada siis seda survet, et üldse mingid annetused oleks, aga ma ütlen, et arvestades riigieelarve olukorda, ma arvan, et liberaalses riigis, nagu me oleme, annetuste kaasamine peaks olema kindlasti võimalik. Nüüd üks mõte, kui see küsimus oli, et noh, mida siis konkreetselt saaks teha. Üks mõte on seotud erakondade rahastamise järelevalve komissioniga ja sellega, et pädevusi tõsta just selleks, et nad ei vaataks ainult mitte tulude poolt, mida nad praegu teevad, et kes on annetanud, kas see annetus on siis seaduslik vastavalt erakonna seadusele, vaid neil oleks võimekus tegelikult kontrollida ka kulusid. Me teame ju seda, et me ise ju jälgime neid asju, et me teame, mis me maksame valimisreklaamide eest ja kui sa vaatad, et konkurendi kulud on hoopis teisest klassist, siis paratamatult tekib küsimus, et kas tõepoolest on teisel erakonnal niivõrd hea läbirääkimiste positsioon olukorras, kus me teame, et tegelikult noh, kui ma oleksin meedia ettevõtte, siis sa tead, et erakonnad peavad tegema reklaami, peavad seda ostma, järelikult turunõudlus on hästi kõrge, järelikult ma küsin selle eest ka vastavat hinda, aga millegipärast osad saavad kuidagi asju odavamalt, et tegelikult kulude pädevus, kulusid kontrollida oleks see, mis minu mõelest aitaks sellega ka tegeleda. Indrek Saar, täpsustav küsimus, palun.
Aitäh väga sisulise vastuse eest. Et ma küsiks edasi, et see sama, mille sa viitasid, et juhul kui me tõepoolest suudame teha seda, mida teiega koalitsioonileppes lubate, et erakondade rahastamise järelevalve komisjoni tugevdada, just nimelt anda neile võimalus ka tegelikult kontrollida kulusid kuni sinna maani välja, et me saame tõesti võrrelda valuse, mis hinnaga keegi kuskilt midagi ostab, sest oma, et küsitav on ka see, kui kellegile tehakse mitmekordset allahindust. Ka see on ju selgelt konkurentsis paremate tingimuste saamine ja ka see on tegelikult omamoodi keelatud annetus. Et ka see, kui me tahame tegelikult midagi teha, siis me peame niikuinii suutma ka seda paremini reguleerida, paremini kontrollida. Kui me suudame need sammud ära teha erakondade rahastamise järelevalve komisjoni kaudu, siis kas sa põhimõtteliselt oled sellega nõus, et kampaania mahtudele võiks ühel või teisel moel, sellisel moel, nagu me oleme võimelised seda kõige paremini kontrollima, võiks kehtestada piiri, et seda survet tegelikult hankida paaniliselt raha kampaaniateks ja selle kaudu endale konkurentsieelist tekitada, et seda vähendada? Aitäh! Esiteks, erakonna seadus juba ütleb, et keelatud annetus on ka see, kui sa saad mingi soodustuse. Probleem on minu arvates see, et erakondade rahastamise järelevalve komisjon ei ole võimeline seda kontrollima. Lihtsalt, mis on siis õige kulu või samaväärne kulu teistel ja neil ei ole siis vastavaid hoobasid. Kas seal peaks siis olema tõepoolest võib-olla mõni inimene juures, kes sellist arvestust oskaks kontrollida ja loomulikult siis ka kohustus seda kõike avalikustada. Nüüd sinu küsimuse teine pool, mis ütleb, või sa küsid just seda, et kas seda kampaania mahtu ikkagi peaks kuidagi piirama. Mina isiklikult seda ei toeta, just sellepärast, nagu ma alguses ütlesin, et ma arvan, et kui me seame mingi lae, siis tegelikult leitakse võimalusi sellest mööda minna. Ja me sellega seda eesmärki ikkagi ei saavuta, et leitakse, me oleme ajaloost näinud täpselt see ka kohukese teema, et just kui on piiratud, aga siis võt mingi ettevõtte hoopis tuleb turule, eks ole, ka kohukese või mingi sarnase tootega. Nii et mõtleme veel, aga liberaalina ma jah seda mahupiiramist ei toeta, sest ma kardan, et seda ei ole lihtsalt võimalik reaalselt kontrollida, aga siis kulude kontrolli ajada täpsemaks see, et me suudame võrrelda, kui keegi on saanud selle soodustuse, mis erakonna seaduses on siis ka öeldud, et see on keelatud annetus alla läheb, siis sellega saaks nagu edasi tegutseda. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh ja soovin uuele valitsusele jõudu. Muidugi see küsimus räägib siin valitsusliidu leppest ja see on üks põhjalik dokument, kus on väga vähe konkreetseid asju, aga üks konkreetne asi seal on tõesti ja jätkab ka seda sama arutelu. Jutt on siis erakondade rahastamise järelevalve komisjoni võimekuse tõstmisest ja kohe otsa öeldakse, peame oluliseks poliitilise suundumusega sihtasutuste ja MTÜ-de aruandluskohustuse suurendamist. Et mul on küsimus, et kas on ka mingisugune ettekujutus, missugused need parameetrid siis on või milliste printsiipide järgi ja miks ainult MTÜ-d, et kas selliseid poliitilisi aktiviste nagu Express Group või Tööandjate Keskliit ei peaks siis kontrollima, sest nemad ka poliitikat mõjutavad ja või kus või millal on siis see otsustuskoht, kas siis see tõepoolest jääb ainult ERJK-le, et nemad otsustavad, kes on poliitilised ja kes ei ole poliitilised. Ja mis siis, milles seisneb see läbipaistuse suurendamine, et kus on see piir üldse, mis maalt alates peaks hakkama kontrollima või mis see mõju siis täpselt mõõdupuu on. Mul on see kõik jäänud segaseks ja mulle kõige rohkem tundub ikkagi, et kogu selle lause taga on eesmärk ühte vähestest Eesti tegelikest kodanike organisatsioonide, kes sihtasutus pere ja traditsiooni kaitseks, lihtsalt riiklikule põhimõtteliselt tagakiusamisele allutada. Aitäh! Aitäh! See on tõepoolest üks punkt, mis on tekitanud laialdast arutelu. Selgitan, mis on selle tagamaad. Me ise siin Riigikogus oleme pidevalt näinud ju seda, et meil on menetluses mingi seaduseelnõu,
Ja siis hakkab avalikkuses toimuma siis erinevad mittetulundusühingud, kes justkui pealtnäha tunduvad olevat tõepoolest kodanike ühendused või sellised ja siis ühiskondlikud organisatsioonid hakkavad esitama siis arvamusi, et üks või teine seaduseelnõu või seaduseelnõu muudatus on halb või siis hea samamoodi. Nii, ja avalikkuses võetakse neid, kui tõepoolest võt, kodanike ühiskond arvab siin midagi. Kui me teaksime nende rahastusallikaid, kindlasti rahandusministrina või endise rahandusministrina sa tead väga hästi, et paljude mittetulundusühingute taga on tegelikult mingi konkreetse äriühingu huvid. Ja kui see oleks avalik, et tegelikult nende raha tuleb ainult ühest allikast, ühelt ettevõtjalt, siis nii siin saadikud siin Riigikogus sees, kui ka avalikus oskaks neid seisukohti hinnata läbi selle prisma. Et tegelikult see ei ole iseseisev kodanikuühendus, vaid selle mõte on siis mõjutada poliitilist protsessi siis ühes või teises suunas. Nüüd, kui me mõtleme, poliitika mõiste on ju vaidlus selle üle, mille järgi või millised on need reeglid, mille järgi me siin ühiskonnas elame. Ja minu mõelest selle punkti mõte on see, et oleks avalik, selge ja läbipaistev, kuidas need protsessid kujunevad. Kui seal taga ongi kodanikud, siis ongi kõik ju väga hästi, aga see mõte on just nende organisatsioonide puhul, kus siis on kahtlus, et tegelikult mingi äriühing on teinud endale mittetulundusühingu kõlava nimega, just kui esindab, ma ei tea, mingit sektorit, aga tegelikult esindab konkreetse ettevõtte ärihuvisid, siis saaks kõiki neid arvamusi läbi selle prisma võtta. Ma ei ütle, et see on halb, et ettevõtte siis kuidagi oma õigusi kaitseb, kui seadus puudutab tema siis valdkonda. Kindlasti oma huvide esindamine on demokraatliku protsessi loomulik osa, aga see peaks olema läbipaistev, et otsustusprotsessid oleksid arusaadavad ja legitiimsed. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmise küsimuse esitab Andres Metsoja ja talle vastab riigihalduse minister Jaak Aab. Palun! Aab, soovin teile edu uues, teatud mõttes teie jaoks juba vanas ametis riigihaldusministrina. Teema arendus on seotud Rail Balticu kavandamisega, selle sajandi projektiga ja just lähtub omaniku vaatest. Nimelt Rail Balticu toetusrühma esimehena olen juba mitmeid kordi istunud koos teatud ringis, kuhu on ka kaasatud ministreid ja seal on olnud suuresti küsimuseks see, et kas kodanik või omanik, keda puudutab Rail Balticu trassi koridor, on teenindatud riigi mõistes õiglaselt. Selles mõttes õiglaselt, et ta saab lahenduse oma küsimustele terviklikust vaatevinklist. Me teame, et Maa-amet vastutab täna maade omandamise eest ja see on siis kahose järgi kinnisasja avalike huvide omandamise seaduse kontekstis. Samal ajal on ilmnenud väga selgelt, et kaasnevate nõuete menetlemisega just keegi tegele. Maa-ametil ei ole selleks ülesannet Vabariigi valitsuse poolt ja toimub veel tegelikult selline huvitav tõlgendamine näiteks Euroopa Liidu toetuste andmise mõttes, et isegi on tehtud ettepanekuid omanikele, et see tasa arveldatakse. Ja nimelt juba antud toetused mõnele kinnistule, kas metsakinnistule, põllumaa kinnistule, tasa arveldatakse selle vara hinna kontekstis. Minu küsimus teile tegelikult päädibki sellega, et seadus isenesest on hea ja annab instrumendid, aga kes vastutab tänases seisus selle eest siis meie asutusena, riigi asutusena, et lisaks maa omandamisele saaks koheselt lahenduse ja vastused, meeldib või meeldi, aga ka need samad kõrvalnõuete küsimused. Aitäh! Austatud esimees ja Riigikogu, hea Andres, et me oleme sellest asjast põgusalt ka varem rääkinud. Ja
üritasin saada ka selle ülevaate, kuidas need protsessid toimuvad. Et me teame küll, et Maa-amet selles mõttes on rakendusüksusena maa küsimustega tegelemas, aga tegelikult kinnisvara asjalikes avalikes huvides omandamise seaduse järgi menetlevad siis neid maade omandamise asendamise kokkulepete küsimustes ju vastavad ministrid, ministeriumid ja ametid. Minu teada, mis puudutab nüüd Rail Balticu, siis seal on see menetleja ja teatud piirides ka otsustaja uue nimega Transpordiamet, ennem oli Maanteeamet, eks ju. Ja iseenesest need protsessid, kuidas siis vastav amet või ministeerium või minister peab käituma, need protsessid, hindade määramised, läbirääkimised, kokkuleppe menetlused, kiirmenetlused, see on tegelikult seaduses kirjeldatud. Ma saan aru, et sa kirjeldad seda situatsiooni, et iga kord võib-olla siiski päris nagu ütleme siis sisuliselt ei arvestada maaomanike tahtega, kuigi noh, on üldreeglid, millega see maa hind määratakse. Maaomanik võib alati teha ka paralleelse hinna võrdluse ja hinna küsimise ükskõik milliselt firmalt ja siis läbi rääkida vastava ametiga. Nüüd on omaette ooper, nüüd kuidas see läbirääkimine lõpuks lõpeb. Sest muidugi see kahos annab teatud sundmeetmed ka sellele ametile või riigile. Eks ta tegelikult ju vastu võeti ühe põhjusega, et protsessi lihtsustada ja kiirendada, kui riigil on mingisuguse taristuobjekti jaoks, suure taristuobjekti jaoks ja arenduseks maad vaja. Et mis puutub nüüd seda teemat, siis kui on see niimoodi tõstatatud, siis kuidas ta puudutab riigihalduse ministrit? Noh, ütleme siis, et riigivara osakond on riigihalduse ministri aluses ja tegelikult ka riigi varade poliitikat teatud mõttes me saame osaleda selle kujundamises, kuigi siin selle seaduse puhul on olnud minu teada jämeots küll seal rohkem keskkonnaministeeriumi või majanduskommunikatsiooniministeeriumi pool, aga ma luban, et ma kindlasti räägin vastavate ministeeriumidega ja püüan selgitada, et millised tõrked või konfliktid selles protsessis siis võiksid olla. Aitäh! Andres Metsoja, täpsustav küsimus, palun. Minister, et tänu teile selle vastuse eest ja kindlasti jään ootama, nii nagu eelnevatel kordadel olen jäänud ootama ja paljud omanikud on jäänud ootamas seda selgust. Ta puudutab eelkõige teie haldusala selles mõttes, et me oleme korduvalt rääkinud, et kodanikul peaks olema see üks akend riigiga suhtlemiseks. Ehk see on üks hea pilootprojekt tegelikult riigireformi võtmes. Avalik huvi allutab endal ära huvi, see on seadusega põlistatud, aga me jätame omaniku täna üksi. Tal on isegi väga keeruline minna kokkuleppe menetlusele ja täita seaduse seda punkti, et saada siis maa hinnale lisaks boonus 20%, et mitte minna protsessis sundvõõrandamisele, mis ka tegelikult riigile on ajamahukam ja kindlasti ebameeldivam oma kodanikuga suhtlemiseks. Aga kui ei ole nagu vastust küsimusele, mis saab nii-öelda nende nõuetega, mis sellel omanikul veel kaasnevad, kui ta loobub tükikesest oma maast avaliku huvi tarbeks, siis on ta automaatselt seisus, kus ta on nõrgem osapool ja tegelikult tal ei ole isegi võimalik teha kokkuleppe menetlust, sest ilmselt ka kohus toona, noh, kui minnakse vaidlustesse, öeldakse, et noh, kohus lahendab ja teatud juhtudel ilmselt kohus lahendabki, on kindlasti argument ju see, et aga te läksite ju toona kokkuleppe menetlust, et mida te veel soovite, lugupeetud kodanik Kantsler Malle. Et ma väga soovin, et see saaks valitsuskabinetis kiire arutelu ja sisulise lahenduse, sest ei ole mitte mingisugust õigustus tegelikult selles, et kui me tahame avaliku ruumi arendada, oleme otsustanud tegelikult jõuga paika panna trassi koridori, võtta osa omaniku maast ära, siis ei ole õigustus, me teeme seda kuidagi üle jala või nii, et tugevama õigus maksab. Aitäh! No tänud täpsustava küsimuse eest ja noh, nii nagu sa mainisid, et tegelikult lõpuks vaidleb ju
vaieldakse kohtus, kui ei ole kokkulepet, ei ole hinna üle kokkulepet, ei ole mingite muude tingimuste üle kokkulepet, siis alati on maaomanikul muidugi võimalik minna kohtus. Aga selge on ka see, et ega ei ole riigi huvi liiga palju kohtus vaielda. Ja teisest küljest, nagu sa viitasid, eks see on mõeldud natuke kiirendamiseks ja lihtsustamiseks see kahose praegune skeem või protsess, mis seal kirjeldatud on. Aga ma möönan, et siin võib tekkida selline maaomanike poolt selline tunne, et riik sellise kiirendamisega on võib-olla nende õigused, õigusi riivab selles menetluses. Noh, mingil moel ta riivab nagu nii, sest alati seal riigil on ju mingi õigus riivata teatud protsesside lihtsustamiseks. Aga ma möönan ja ma olen nõus, noh, sa viitasid, et riigihaldusminister peaks tegelema kõikide küsimustega, mis riigi valitsemist puudutab üldiselt kindlasti. Nii et kui on sellised probleeme, kus riigi valitsemine, ametid või midagi muud puudutavad, siis konkreetselt kellegi kas eraettevõtja huvisid või maaomaniku huvisid, inimeste huvisid, siis neid küsimusi ma olen ka varem üritanud lahendada nii ministeriumide vahel kui valitsuses ja ma võtan endale selle ülesande, et ma vähemalt teen selgeks, et milline probleem on kõige suurem, milline see konflikt on nendes läbirääkimistes ja menetlustes ja kindlasti riigivara osakonna abil, mis on tõesti minu alluvuses, me üritame leida siis võib-olla lahendusi. Kas see lahendus kindlalt saab olema, jään vastuse võlgu, aga ma olen nõus sellega tegelema. Aitäh, Andres. Siim Pohlak, palun. Lugupeetud istungi juhataja, hea minister, kui te ütlesite, et selgitate välja, mis see kõige suurem probleem on, siis ma võin teid aidata, et kõige suurem probleem on see Rail Balticu raudtee ise ikkagi. Et kõigile maaomanikele Eesti inimestele oleks parem, kui see kahjulik projekt üldse ära jääks. Ja ilmselt sealt ka mingit õiglast hinda oma maa eest inimestel oodata ei ole. Kas me ikka peame selle trassiga vägisi Eesti rahvast üle sõitma ja tegema selle kuskile sohu ja rabadesse, miks ikkagi ei võiks kasutada olemasolevaid raudteetrasse? Et ma arvan, et selline suhtumine Eesti rahvas ei ole kindlasti mingisugune hea haldus või paluks teie seisukohta, kas ikkagi on vaja Eesti inimestest üle sõita selle uue trassiga? Aitäh! Tänan küsimuse eest siin, et no ega siis Rail Baltic pole ainuke arendus, millega seda seadust kasutatakse, ka neljarealised teed, mida me ehitame, kui riik peab omandama maad seal ja kinnistuid, täpselt samuti käitutakse selle seaduse järgi ja mis puudutab Rail Balticu, selle üle võiks pikemalt siin ju vaielda, aga lihtsalt tuletan meelde, et ka selles eelmises koalitsioonis Keskerakond Isama EKRE oli koalitsioonilepingus kirjas, et kui täidetakse teatud rahastamistingimused Euroopa Liidu poolt, siis Rail Baltic ehitatakse. Ja see põhimõtteline ehituse otsus võeti vastu juba tegelikult aastaid tagasi. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja järgmisena küsib Rene Kokk ja talle vastab tervise- ja tööminister Tanel Kiik. Palun. Austatud esimees, lugupeetud ministrid, algatuseks soovin teile jõudu jaksu õigete otsuste tegemisel. Ja hea Tanel, inimeste kohtudes on ikka jälle tulnud lauale see küsimus selle Valga haigla juhi käitumise koha pealt ja mul on hea meel näha, et Valga haigla nõukogu on täna otsuse teinud ja kutsub juhi tagasi, et selles mõttes väga õige otsus, aga kas sinu hinnangul, mis seal valesti läks, et kas haigla juht kuidagi ei saanud aru juhistest või mis võis see põhjus olla, et miks ta sellise käigu tegi ja muidugi tunnustan ka neid, kellele see pakkumine tehti ja kes seda vastu ei võtnud, et igal juhul see ei ole õige, aga mis võis juhtuda, et asi niimoodi läks, aitäh. Lugupeetud Rene Kokk, austatud parlament, tänan küsimusest kõigepealt. Ma ütleksin, et seal läks valesti tõesti see, et ei mõistetud antud juhiseid ja mõistetud ka üle olukorra tõsidust selles vaates, et COVID-19 vaktsiinid on täna globaalne defitsiit ja ühelgi haiglal, ühelgi terviseasutusel ei ole selles vaates moraalset õigust hakata omavoliliselt seda nimekirja vaktsineeritavate ringi laiendama.
Ja tegelikult mul on väga hea meel, et Valga haigla puhul tõepoolest see info jõudis meieni läbi just nimelt nende, kellele seda pakuti, kelle seas oli ka inimesi, kes mõistsid, et see võib-olla ei ole kõige korrektsem pakkumine ja me saime sellele kohe kiiresti reageerida. Et sellised jaotamised, sellised ise tegevused ei ole mõistlikud, ei ole vastuvõetavad. Seal oli pehmelt öeldes mitu kummalist selgitust algselt selle haigla juhi poolt ja ma olen selles vaates sinuga sama meelt, et Valga haigla nõukogu otsus see olukord lahendada juhi tagasi kutsumisega oligi antud juhul mõistlik, võib isegi öelda, et ainu võimalik, sest vastasel juhul me anname tõesti vale signaali, et tundes mõnda kõrgemal kohal olevat inimest või muul viisil siis tutvusi kasutades on võimalik saada vaktsiini olukorras, kus ei ole kätte saada veel kõigile hooldekodu elanikele, töötajatele, paljude tervishoiu töötajatele, et see oleks olnud moraalselt väär, kui oleks jätud reageerimata. Rene Kokk, täpsustav küsimus, palun. Aitäh. Küsin juurde, et kas see konkreetne juhus oli üksik juhus või on käinud veel läbi selliseid teemasid ka ministeeriumi tasandil, et on veel kuskil olnud probleeme? Aitäh. Aitäh. Kui aus olla, siis on olnud need juhtumid veel, kus on tõepoolest tekkinud küsitavusi vaktsineeritavate ringiga. Võib öelda, et sellistest võib-olla markantsematest on tõesti see olnud kõige silmapaistvam, kus suhteliselt alusetult hakati seda vaktsineeritavat ringi laiendama ja hiljem püüti veel seda põhjendada minu eest arusaamatute väidetega, mis ei teinud seda olukorda mitte paremaks, et pigem allemaks, et hakati rääkima, et off-label doosid või mingid mis tahes muud asjad, et me siin oleme arutanud ja me siin mõtlesime, et see lihtsalt nii see toimida, et olukorras, kus on defitsiit, peab olema väga selgelt teatatud põhimõtted, mis on läbi räägitud immunoprofilaktika ekspertkomissioniga, läbi räägitud Terviseametis, Haigekassaga, Ravimaametiga, Sotsiaalministeeriumis selgelt kokku lepitud. Ja neist tuleb kinni pidada, eriti siis, kui see vaktsiini kätte saada, see on niivõrd defitsiitne. Meil on olnud veel mõningad juhtumid, kus me oleme sekkunud, kus oleme tõesti pöördunud mõne konkreetse küsija poole ja on ka olnud neid juhtumid, kus väga viisakalt õigesti tehakse, et terviseasutused ise küsivad meilt, et kui meil näiteks tekib olukord, et mõni inimene ei tule vaktsiini saama, siis mis me võiksime teha. Ja sellel vastus on loomulikult see, et sellisel tuleb pakkuda see järgmisele tervishoiutöötajatele selles samas asutuses ja laiendada see ringi. Ja üldiselt need tellimusi tehaksegi selle loogika järgi, et eelnevalt on nimed kokku lepitud, on juba teada, kui paljud seda soovivad ja siis need vaktsineerimised tehakse, mitte nii, et sa tellid endale kogus ette ja siis alles hakkad mõtlema, mis sellega pihta hakkad. Et need on olnud üksikud juhtumid, ma julgen öelda, et 99% on kenasti viisipäraselt toimetanud sellest suurusjärgus 30 000 vaktsiinidoosist, mis hetkel on nii-öelda Eesti inimestele läinud. Ja kindlasti reageerime ka edaspidi neile ja hoiame siin kätt pulsil ja kõik selline info tagasiside, mis tahes murekohtadest on ka oodatud. Aga ma väga loodan, et see üksikute kõrvale kallet nii-öelda teke ja heida halba varju tervisüsteemile tervikuna, sest valdav osa haiglaid, tervisasutusi, perearsti tasandit, hooldekodusid on teinud, käitunud väga mõistlikult, vastutustundlikult, vastavalt kõigile juhistele. Suures haiglates on juba siin üle poole vaktsineeritud, 2/3, mõne puhul juba 3/4, samamoodi hooldekodudes täna 200 on üle 50, nüüd täna 60 saanud vaktsineerimisvõimaluse, järgjärgult liigutakse edasi, et on näha, et tervishoiusüsteem, sotsiaalhoolekandesüsteem võtab seda väga tõsiselt ja on kahju alati, et kui sellised üksikud juhtumid seda üldpilti väga selgelt nagu hägustavad või kahjustavad, et jätavad võib-olla tervikust oluliselt halvema mulje, kui ta tegelikult on, et ma tahan igal juhul tervishoiutöötajad, tervishoiuasutusi siin tunnustada, et on käitutud mõistlikult, professionaalselt ja väga hästi aru saadud, et milleks see vaktsiin on mõeldud ja milleks ta mõeldud ei ole. Ja kui on tekkinud küsimus, siis alati on õige küsida ja pöörduda, mitte hakata antud juhul siis mingid ühepoolsed otsused vastu võtma, mis võivad viia sellist tagajärgedeni, nagu täna Valga haigla puhul nägime. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. Kõigepealt ma juhin tähelepanu, tablool ei ole minu nime taga erakonna või fraktsiooni märget, et ma ikka olen EKRE fraktsiooni liige. Siis, aga tuleks nende vaktsiinide juurde, läheks natuke laiemale pildile, et me oleme nüüd viimastel nädalatel ja päevadel saanud teada vähem Eesti meediast, rohkem rahvusvahelisest meediast, milline täielik läbikukkumine on olnud see Euroopa Komisjoni siis algatus või plaan vaktsiini tarned teha kõikidele liikmesriikidele tsentraliseeritult. No Tanel teab kindlasti, mäletab, kui skeptiliselt ma algusest saadik olen suhtunud sellesse plaani või sellesse ettekujutusse, et meil on võimalik Brüsseli kaudu neid asju saada kiiremini või odavamalt.
Ja siin mitmeid põhjuseid. Esimene põhjus on see, et Euroopa Liidul ei olegi pädevust tervishoiu valdkonnas, mis tähendab seda, et neil ei ole ka neid inimesi, kes sellega on varem tegelenud, neil ei ole seda kogemust. Ja nad, ütleme siis niimoodi, et läbikukkumine oli selles kalkulatsioonis ilmselt suhteliselt suure tõenäosuga juba ette teada. Teiseks on juhtunud täpselt see, mida võiski ka ette teada. Riigid on läinud omavahel kaklema. Osad riigid tegelevad eelkõige mitte vaktsineerimise edendamisega, vaid oma siis kodumaiste suurettevõtete, meditsiiniettevõtete positsioonide eest seismise ja kaitsmisega. Ja nüüd selle kõige tagajärjel on siis hakanud siis eelkõige Euroopa Liidu poliitikud siin hurjutama ja ähvardama vaktsiinitootjaid, kellega ise varem ei ole korralikult kokkuleppetele saadud. No, selle kõige tulemuseks on, et Euroopas inimesed surevad rohkem kui mujal maailmas, kus vaktsineerimine näiteks kas või see sama Brexiti läbi teinud Suurbritannias edeneb paremini või Ameerika Ühendriikides, kus edeneb paremini. Inimesi sureb rohkem ja majanduse taastumine võtab kauem aega, sest et ei saa majandusi avada. Mul on nüüd küsimus, et kas uuel valitsusel on plaanis mingisugune teine lähenemine, individuaalne, riiklik lähenemine vaktsineerimise, vaktsiinide saamisele, kui oli eelmisel. Aitäh. Nii, see on küsimuse eest, austatud Martin Helme. Ja Martin, ja võib, tuleb tunnustada, et oled opositsiooni rolli hästi sisse elanud. Aga täitsa tõsid. Aga loomulikult on probleeme, et seda ei eira ei keegi meist. Tõsi on see, et Euroopa Liidu läbirääkimised 7 suure vaktsiini tootjaga olid siiski Eesti vaates mõistlikud ja õiged, kuna ühe kaupa 27 riigil, eeskätt Eesti suurusel riigil, hakata vaktsiinitootjatega läbirääksi pidama, oleks tõenäoliselt lõppenud sellega, et meil poleks täna ka neid vaktsiinitoose Eestis, mis on. See ei tähenda seda, et meil peaks olema nõudlikud ja olema kriitilised selles suhtes, et kui on konkreetsed tarnegraafikud algselt paika pandud, lepingud tehtud, on see Pfizer-BioNTechiga, on see AstraZenecaga, et siis ühepoolselt tootja teatab, et siiski pole võimalik neist kinni pidada. Et see on loomulikult probleem. Kui me räägime Pfizer-BioNTechist näiteks, kes algselt ju teatas ka 4-nädalasest nii-öelda ajutisest tootmise muudatustest, siis Põhja-Balti riigid, seal kus mina kirjutasime ka eraldi pöördumise Euroopa komisjoni, et sellised käitumised, sellised valikud ei ole vastuvõetavad. Ja Pfizer-BioNTech tegelikult Euroopa Liidu riikide survel vähendas seda nii-öelda ajutist tarnete, ütleme siis langust 4 nädalat ühele nädalale ja suutis siiski leida võimaluse need tarned kiiremini taastada. Veebruari keskpaigast lubab ka suurendada. Et kindlasti siin peab hoidma nende kätt pulsil olema proaktiivne, et selliseid ühepoolseid muudatusi tehtaks. Mis puhutab AstraZenecat, siis hetkel on teada ainult veebruari kuu tarne kogus 75 000 doosi. Teada see, et esimeses kvartalis kokku me arvestasime 270 000 doosiga. Tegelikult, kui nüüd väga täpne olla, siis oli algne lootus, et ta saab müügiloa veel eelmisel aastal, mis oleks eeldatud, et ka detsembris oleks tarne toimunud, mida ei ole. Ehk nüüd on küsimus selles, et kui palju saab olema märtsi kui number, et kui palju me sellest 270 000 tegelikult siis maha jääme, seda me täna ei tea. Ka siin on Euroopa tasandil olnud väga tõsiseid läbirääkimise arutelusid tootjaga, et kuidas selline protsess on toimuda. Kui arutatakse ka Euroopas teatud nii-öelda ekspordi keelde just nimelt sellest kontekstis, et Euroopa pinnal toodetavad vaktsiinid ei jõuaks mujale, mis on kindlasti üks nii-öelda võtme koht üldse ravimitööstuses, et alati kui midagi toodetakse mujal, näiteks nagu meil on ka vaktsiinitootjad, kes asuvad Ameerika Ühendriikides või muude või ka ravimitootjad, siis kriisi ajal ei pruugi need tarned lihtsalt Euroopa riikideni jõuda ja see peab olema kindlasti üks koht, millest siin õppida. Pfizer-BioNTechiga ongi siin koostajad tegelikult tehtud selgelt sellel teemal, et suurendada kohapealse tootmisvõimsust, tootmisüksusi, et oleks võimalik kiiremini ja kindlamini need vaktsiine Euroopa riikidesse saada. Mis puhutab, sa viitasid, et mis valitsus soovib teha teistmoodi. Põhiosas, ma arvan, valitsus jätkab tegelikult eelmisvalitsuse joont siin, ehk kindlasti Euroopa Liiduga ühine lähenemine ongi mõistlik. See on mõne muu maailma riikidega, kes alles ootavad esimest vaktsiinitoosi, on Eestisse siiski jõudnud suurusjärgus 50 000 vaktsiinitoose, eks ole, millest on siis 30 000 ära kasutatud, ülejäänud on hoitud inimeste teise vaktsiinitoosiga vaktsineerimise jaoks. Nii et põhiosas jätkub sama liin, aga oleme proaktiivsed, nõudlikud ja loomulikult taotleme, et tootjad peaksid kinni kokkulepitud graafikutest. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmine küsija on Jevgeni Ossinovski ja talle vastab peaminister Kaja Kallas. Palun! Aitäh, hea peaminister! Poliitiline korruptsioon on asi, mis murendab demokraatiat väga põhjalikult ja sellepärast erakondade ja poliitilise süsteemi läbipaistvus, ka aus rahastamine erakondade puhul kindlasti kuulub selliste demokraatia fundamentaalsete küsimuste hulka.
Nüüd on kahetsusväärselt juhtunud niimoodi, et see poliitiline korruptsioon on ka see selline sangpomm, mis sinu ja sinu valitsuse jalakülge on rippuma jäänud tulenevast nendest tõsistest kahtlustustest, mis koalitsioonipartneri osas on avalikuks tulnud. Aga samas sellistel puhkudel võib-olla eriti on seda tüüpi poliitiline kriis ka võimalus midagi olulist ära teha, mida ei tohiks raisku lasta. Ma mäletan viimati 2012 aastat, kui sinu erakonna endised juhtfiguurid avastasid oma taskust võõreid münte, siis oli üks koht, kus me tegelikult saime oluliselt erakonda rahastamise järelevalve komisjonile jõudu juurde ja tegelikult poliitilise süsteemi suurem selline puhastumine aset leidis. Ja täna mulle tundub, et me oleme samas olukorras ja oleks väga oluline see võimalus ära kasutada selleks, et need see järgmine samm Eesti poliitika selliseks läbipaistvuseks ja puhtuse saavutamiseks astuda. Ja sellest tulenevalt minu küsimus on, et koalitsioonileppes on küll räägitud sellest, et ERJK tuleb tugevdada niimoodi, et see on oluline, aga konkreetne küsimus on siis kaheosaline, et kas see on piisavalt oluline teema, et see võiks prioriteedina mahtuda valitsuse 100-päeva plaani, et me teeks selle kiiresti selle olulise sammu ära. Ja teine on see, et mis siis selles osas koalitsioonipartnerite vahel tegelikult kokku on lepitud või seda kokkulepet alles hakatakse sisuliselt siis sisuga täitma. Aitäh. Ja aitäh selle küsimuse eest. Ma olen absoluutselt nõus sellega, et demokraatia on usaldusel ehitatud ja kui inimesed kahtlevad, kas need protsessid on olnud ausad ja läbipaistvad, siis see mõjutab otseselt ka nende otsuste legitiimsust ja seda, kuidas inimesed neid seadusi siis järgivad. Et seetõttu see on väga oluline. Nüüd küsimus sellest erakondade rahastamise järelevalve komisjoni pädevuse tõstmisest. Indrek Saar küsis sama asja või teise nurga alt küll, aga et noh, mis seal siis on mõeldud. Me oleme arutanud seda põhjalikult, aga muidugi arvestades asjaolusid võiks arutada palju põhjalikumalt veel. Üks pool on see, et anda erakondade rahastamise järelevalve komisjonile juurde jõudu ka kontrollida erakondade kulusid, et oleks siis võrreldav mitte ainult see, et kas annetused tulevad legaalsest allikast, vaid ka see, kas kulutused on siis selged ja läbipaistvad. Kas see mahub 100-päeva plaani? Jah, kindlasti see on üks esimese asju, millega me tegeleme. Me saame liikuda väikeste sammudega, siis korruptsiooni vastase võitlusega üldiselt, siis järjest tulla erinevate algatustega välja. Ühe esimese asjana, mis on suhteliselt lihtne ära teha, sellest saab alustada, on siis ministrite nõunike majanduslike huvide deklaratsioonid, et oleks ka pilt selge, kuidas inimesed, kes protsesside juures on, võivad olla mõjutatud ühte või teist pidi, aga see on lihtsalt lihtne sellega edasi minna. Mis puudutab siis erakondade rahastamise järelevalve komisjoni, nagu ma ütlesin, see puudutab kõiki erakondi, seetõttu minu taotlus oleks see, et me arutaksime neid asju kõikide erakondadega, kes on siis Riigikogus esindatud ja noh, ma ei tea, võib-olla konsensuse saavutamine liiga ambitsioonikas eesmärk, aga vähemalt kvalifitseeritud enamusega võiksid sellised otsused olla vastu võetud, sest see puudutab meid kõiki ja kõik peaksid olema siis võrdselt pardal, mitte ainult koalitsioon, vaid ka opositsioon. Aitäh. Jevgeni Ossinovski, täpsustav küsimus, palun. Ma tänan. Kahtlemata ka parlamendis selline laiem kokkuleppe selles küsimuses oleks asjakohane. Sellest tulenevalt on hea meel teatada, et ma siin olen vaikselt ühe eelnõu valmis kirjutanud ja varsti ka menetlusse annan, et me saame sellega siin üheskoos hakata seda kokkulepet ja kompromissi otsima, et loodetavasti siis sina koos justiitsministriga saate tagada, et see kuidagi siin valitsuskoalitsiooni tahte taha toppama ei jää. Aga minu küsimus, teine küsimus on lihtsalt, et saaks ühe teema veel maha võetud selles kontekstis. Mõlemad tänased valitsusliidu liikmed on
varasemalt rääkinud seda, et võiks lubada juriidilistele isikutele ettevõtetele hakata erakondadele annetama. Et mida võiks valitsuselt selles küsimuses oodata? Aitäh. Jah, aitäh. Ma loodan, et sa ka konsulteerid oma osas eelnevalt, et ma kindlasti ei saa anda siit kõnepuldis seda kinnitust, et see idee, mis tuleb, nüüd kindlasti meie 100%-lise toetuse saab. Me kindlasti peame arutama, aga nagu kui on häid ideid, siis mina igal juhul olen headele ideedele avatud. Nüüd, mis puudutab siis... Jah, mis see teine pool oli? Jah, just ettevõtete annetus, vabandust. Ettevõtete annetused, ei, see ei ole meil siis plaanis lubada ettevõtete annetusi erakondadele. Nagu ma ütlesin, tegelikult kui vaadata seda, kuidas teistes riikides on need asjad lahendatud, et kõige paremad on just kui need riigid, kus kõik annetused erakondadele on keelatud ja kõik raha tuleb ainult riigieelarvest erakondadele. Aga ma annan endale aru, et meie ei ole sellises rahalises seisus, et me saaksime kriisiolukorras selliseid muudatusi teha, aga see, et me vaatame, kuidas seda korruptsiooni ohtu vähendada, ma arvan, see on meie eesmärk kindlasti, aga juriidiliste isikute annetusi ei ole plaan siis tekitada või võimalus tekitada. Aitäh. Kert Kingo, palun. Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud peaminister. Meil on siin saalis ka toodud omal ajal arutuse käigus välja, kuidas toimub selles erakondade rahastamise järelevalve komisjonis otsuste vastuvõtmine. Ehk siis otsustamine selle üle, kas rahastamisjuhtumid on lubatavad või mitte lubatavad ja see toimub tavalise hääletamise teel. Minu esimene küsimus on, kas on plaanis selle raames, et te seda võimekust ja pädevust kavatsate seal komisjonis tõsta, on plaanis ka protseduure muuta? Teine küsimus on see, et kuulates siin teie vastuseid, kuidas laiendate ja tõhustate tuvastamist, rahastajate tuvastamist, kas on plaanis rahastamise järelevalve komisjonile anda jälitusõigused? Ja kolmas küsimus on, et kui te nüüd olete nende äriühingute ütleme, rahastajad või annetajad isikud tuvastanud, olgu ta siis ettevõtja või füüsiline isik, kas siis, kuidas on mõeldud siis nende isiku andmeid kaitsta, mis selleks ette kavatsetakse võtta ja kuidas see toimuma hakkaks? Aitäh! Aitäh! Terve rida küsimusi. Katsun kõikele vastata. Esiteks siis erakondade järelevalve komisjoni pädevuste laiendamine. Et ma arvan seda, et selleks, et nad saaksid seda tööd põhjalikult teha, on seal võib-olla sellist analüüsi võimekust lihtsalt juurde vaja. Kuidas erakondade järelevalve komisjon korraldab oma otsuste protsessi, ma arvan, seda peaks erakondade järelevalve komisjon ikkagi ise siis korraldama. Et ma arvan, et pooltäelt enamusega otsuste tegemine on ju demokraatlik isenesest, aga jah, et sinna anda siis võib-olla pädevust juurde sellega, et oleks võimelised inimesed neid protsesse hindama. Nüüd jälitusõigused. Ei ole plaanis anda erakondade rahastamise järelevalve komisjonile jälitusõiguse juurde. Ja kolmas küsimus nende avalike annetuste kohta, siis need mittetulundusühingud, kes siis annetusi saavad ja poliitilistes protsessides osalevad. Mõte on ju selles, et näiteks võib seda korraldada nii, et kui üks mittetulundusühing avaldab arvamust Riigikogus toimuva menetluse kohta, saates siis komisjonile näiteks oma ettepanekud, siis on siis õigus nagu küsida avalikustamist, kus see raha tuleb. Ja mis puudutab nüüd andmekaitset, siis ma ei ole kindel, et annetuste tegemine, kas see sinna alla selliselt läheb. Noh, näiteks ju meil on ka see tulumaksu vabastus annetuste puhul. Et ma ei oska sellele küsimusele niimoodi vastata. Ma arvan, et kui me seda
selle ettepanekuga konkreetselt tuleme, siis seda aspekti peaks kindlasti vaatama, et keegi ei taha, et isikuandmete kaitse saab riivatud. Võib-olla siis tõesti lahendus on see, et see pole mitte avalik, vaid ERJK-le see info, kes siis selle, ma ei tea, kui on seal taga mõni äriühing või mis iganes, kellel on konkreetsed majandushuvid, siis avalikustab selle või on seal mingid muud lahendused, aga kindlasti peab kõiki reegleid, mis on kokkulepitud, järgima. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena küsib Sven Sester ja talle vastab peaminister Kaja Kallas. Palun! Lugupeetud juhataja, palju õnne kõigepealt peaministriks saamise puhul. Ja minu küsimus on nüüd seotud koalitsioonileppega, et paljud on seda nentinud, et see on üldsõnaline ja ma arvan, see ei ole mitte ainult opositsiooni selline kiuslik ütlemine, aga paljud ka poliitiku vaatlejad ja eksperid on seda nentinud. Küll aga üks teema, mis üllatavalt on täpselt paika pandud, on seotud energeetikaga ja just peaasjalikult põlevkiviga, kus te olete siis öelnud seda, et 35 peaks siis põlevkivi elekter nii-öelda lõppema ja 40 siis põlevkivist õli tootmine. Ja siit ka minu küsimused, et ma arvan, et me lähimate päevade, nädalate, kuude jooksul kindlasti hakkame sellest rohkem aru saama, mida te sellel silmas peate või võib-olla isegi alles sisustama tegelikult seda sõnumit. Aga siit ka minu küsimused, et Eestis on tegelikult kolm olulist asja, mis paljudes riikides ei ole olemas põlevkiviga seoses. Meil on ressurss, meil on tehnoloogia ja meil on teadmised. Et siit ka minu küsimus, et mida te tegelikult selle punkti all täna juba silmas peate, arvestades ka Ida-Virumaa olukorda, arvestades ka seda, et meil on täna pakkume välja umbes miljardi eest väärtuseid, erinevaid tehnoloogilisi vahendeid, masinaid ja nii edasi. Ja meil on tänaseks otsus uue õlitehase tegemisel 200-300 miljonit ja nii edasi. Et mida te tegelikult selle all silmas peate, et miks me tahame võtta ennek tempos, miks me tahame oma positsiooni tegelikult halvendada, et Isamaa poolt ma küll nendin seda, et me kindlasti tahaksime, et seaduse raames me oleme selgelt, et taastuvenergia tuleb, siin ei ole midagi rääkida, aga seaduse raamides, ka Euroopa Liidu seaduste raamides maksimaalselt ära kasutada tegelikult seda võimekust ja võimalust oma energiajulgeoleku ja ka ütleme, majandusarengu seisukohast ka põlevkiviga jätkamisel. Rõhutan veel kord, et kõikides nendes seaduslikes raamides, mida on võimalik täna teha, et tundub, et te tahate ennak tempos teateid samme teha ja hea oleks teada, et kuidas te seda sisustamas olete. Olge nii kena. Aitäh! Ei, me kindlasti ennak tempos midagi ei tee. Kui me vaatame Euroopa Liidu teisi riike, siis teistel on palju ambitsioonikamad eesmärgid, et see kindlasti võib-olla võiks olla veel ambitsioonikam, aga ta ei ole, on see, mis on kokku lepitud. Miks see on oluline? Teistes riikides samamoodi, kus on siis fossiilsed kütuseid kasutatakse ja kaevandatakse, siis arvestades maailma olukorda, kliimapoliitilist seisu või kliimaseisu, vabandust, ja tegelikult ka erinevaid trende nii maailmatasandil kui Euroopa tasandil, siis on selge see, et kogu maailm liigub sinnapoole, et fossiilsete kütuste kasutamisest järgjärgult loobuda. Nüüd need kuupäevad on selleks, et 2035 elektrist loobumine ei ole tegelikult väga ambitsioonikas plaan, arvestades, et meil on elektri jaamad, mis on, annavad siis elektrit turule ja turu hinna vastu. Meil on siis ju need põlevkivi elektrijaamad samamoodi peavad konkureerima kõikide teistega ja me teame seda, et praegu on olukord, kus seda aega, millal põlevkivi elekter on konkurentsivõimeline oma hinnaga, on juba väga vähe. Sellepärast, et ta lihtsalt on kallis, arvestades siis kõiki neid kulusid, mis sellega kaasnevad. Nüüd nende kuupäevade kokkuleppimine on oluline tegelikult signaali mõttes ja Ida-Virumaale ka selles osas, et mitte
mitte hirmutada, et see juhtub homme, vaid tegelikult, et meil on need kuupäevad, need eesmärgid paigas ja me saame teha siis vastavaid samme, et sinna siis meelitada teissugust tööstust ja kasutada ka Euroopa Liidu vahendeid siis õiglase ülemineku fondist selleks, et aidata sellel piirkonnal toime tulla. Ja kui me vaatame Euroopa Liidus teisi näiteid, kus on samasugused piirkonnad, kellel on samasugused probleemid, söekaevanduse piirkonnad üle Euroopa, olgu see siis Itaalias, Saksamaal, Slovakkias, siis nad maadlevad samade probleemidega. Seal on väga töökad inimesed, kellel on väga spetsiifilised oskused. Ja selleks, et need inimesed ei jääks tööta, tuleb sinna meelitada siis investeeringuid, kes siis seda siis tööstust asendaksid. Aga seda kõike silmas pidades ka varustuskindlust, kui me vaatame Eleringi aruandeid, siis varustuskindlus 2030. aastani on kindlasti tagatud, aga me peame siis tegelema sellega, et uusi tootmisvõimsusi, mis oleksid rohelisemad, juurde tekitada, et see oleks meil endal ka siis selgelt olemas, mitte ainult ühenduste kaudu. Aitäh. Sven Sester, täpsustav küsimus, palun. Ja aitäh. Ei, ma olen teiega täiesti nõus, et põlevkivist energia tootmine suure tõenäosusega hääbub ühelikel ära ja vaadates mõned aastat tagasi me olime, kui mitte ainukes üks väesid riike, kes oli energiasõltumatu ja oli võimeline energiake eksportima, et tänaks päevaks tänu erinevatele sanktsioonidele ja peaasjalikult ka CO2 hinnal oleme muutunud olukorras, kus me oleme tegelikult energiasõltuv riik. Selles mõttes ma olen täiesti erga nõus. Aga vaadates ikkagi endiselt teiega koalitsioonilepingut, et natuke ta on muidugi vastukäiv teile, et ühel pool ütlete selgelt ära selle, et täiendavad investeeringud fossiilsetes kütustesse te ei taha teha ja siis järgmine lause ütlete, et taate rajada Eestis LNG terminali, mis on vedeldud maakaas, mis on fossiilne kütus ja noh, täiesti üksteisest lahkumine vasi. Ja ette ruttavalt ütlen ära, ma arvan, et LNG terminali tegemine siia on mõistlik, see kannab täpselt sa sama sõnumit, et energia sõltumatus ja julgeoleku küsimus energias, et siit ka võibolla äkki te kommenteerite, et mida see tegelikult ühelt poolt tähendab, et LNG terminal on fossiilne kütus, et kui tahate seda teha, teiselt poolt ütlete, et fossiilse kütusid ei taha investeerida. Jätku küsimusena, te ise olete rõhutanud mitu korda, et te tahate kindlasti ekspertidega rääkida erinevate otsuste tegemisel, et kas te koalitsiooni läbirääkimiste ajal ka pidasite kellegagi nõu sellel teemal, noh, kas või näiteks Eesti Energia, mis on ju riigi omandis ja kus tegelikult see ekspert teadmine on, et ja kus on ka tegelikult maksumaksja raha nii-öelda investeerinud erinevate tehnoloogiatesse, et selleks ka kindlasti oluline, et palju te teadmist, ekspert teadmist kasutasite ja võibolla sellise kolmanda küsimusena, et teatud investeerimisotsused on praeguselt keel tehtud, et kas te tahate need tagasi pöörata, noh, ma pean näiteks silmas tõesti ka siis täiendavat õlitehast ja võibolla veel mingid investeeringuid või te leiate, et need investeeringud võiksid olla ja uusi investeeringuid teed. Sellise kolm küsimust, et eksperdid, uued otsused ja palju siis selle LNG ja sellise teemaga saab edasi minna. Olge kena. Aitäh, väga head küsimused. Esiteks investeerimine fossiilsetesse kütustesse. Me oleme tõepoolest siin kokku leppinud, et maksumakse raha rohkem fossiilsetesse kütustesse enam ei investeerita. Nüüd, mis puudutab seda õlitehast, siis tõepoolest eelmine valitsus ju eraldas 125 miljonit, kui ma õigesti mäletan, selle õlitehase rajamiseks. See on juba raha, mis on selle jaoks läinud. Meie vaatame tulevikku ja tulevikku suunatult seda investeerikult enam ei tee. Nüüd LNG terminal on siis erasektori algatus. See punkt siin koalitsioonilepingus ei tähenda seda, et riik läheb seda terminali rajama, vaid seda, et erinevate energiaallikate siis paljusus on tegelikult Eesti energia sõltumatuse ka üks sellised alustalasid. Me oleme rääkinud ju pikalt sellest, et meil peaks olema erinevate tootjate pakkumised turul ja meil peaks olema erinevate energiaallikate pakkumised, sest et igal energiaallikal on omad tugevused, omad miinused, et kui tuul on, eks selle tuult saab kasutada, aga kui tuult ei ole, siis peaks olema mingid võimsused, mida saab selle asemel siis kasutada. Nüüd kolmas küsimus puudutas siis eksperte.
Jah, koalitsiooniläbirääkimiste käigus meil oli siis selline tööjaotus, et meil oli nii-öelda üks meeskond, kes tegeles läbirääkimistega ja teine suurem meeskond, kes tegeles siis erinevate siis ekspertidega suhtlemisega ja oma siis nii-öelda töörühmas töötasid välja nii-öelda neid ettepanekuid, millega siis laua taha tuldi. Ja nagu te ilmselt ise teate väga hästi, et kui juba selline sõnum läheb välja, et koalitsioonikõnelustega tegeletakse, siis noh, postkast on sul täis kohe erinevaid kõigi ideid ja mõtteid, mis sinna koalitsioonilepingusse võiks minna. Ja loomulikult ma olen enam kui veendunud, et see töörühm, majandusenergeetika töörühm võttis kõiki neid siis e-maile, mida saadeti nende ettepanekutega arvesse, arutas läbi ja tuli siis sellega laua taha. Nii et seda saab teha ka edaspidi, kui konkreetsete plaani juba edasi minna. Ma arvan, et ekspertide kaasamine on kindlasti oluline. Aitäh. Jevgeni Ossinovski, palun. Aitäh. Mul on ka sellest valdkonnas üks küsimus, mis peaministrile loomulikult on teada. Puudutab see eelnõu 156 SE. Eelmise valitsuse ajal Vabariigi valitsus algatas eelnõu, mis minu hinnangul on halb nii tarbijale kui keskkonnale, ja mille eesmärgiks peaks olema siis puidu masspõletamine Narva ebaefektiivsetes kateldes, mille tulemusena raisatakse hulka looduslikku ressurssi ja suur osa energiast valatakse jõkke. See minu hinnangul täitsa arutu plaan on nüüd tükk aega seisnud riigiabi loa ootuses, riigiabi luba kahetsusväärselt Euroopa Komissioni poolt anti, kuna Euroopa Komissioon ei ole ka suutnud veel ümber vaadata oma taastuvenergia siis printsiipe, mis puudutavad biosäästlikkuse kriteeriume ja nii edasi. Aga nüüd ma arvan, Eesti looduse ja rahva õnneks on uus valitsus selle eelnõu kontekstis, et ma tahaks teada, missugune on siis valitsuse hoiak. See, milline on peaministri hoiak, seda ma esmaspäeval kuulsin, aga mis on valitsuse hoiak selle eelnõu suhtes, kas see võetakse menetlusest tagasi, kas see võetakse vastu või ei ole selles osas veel kokkulepet sündinud? Aitäh. Jaa, aitäh. See tõepoolest oli väga pingeline arutelu sellel teemal, sest ka mina ei pea seda puidu põletamist nendes kateldes õigeks. See ei ole hea Eesti metsa seisukohalt, Eesti looduse seisukohalt ja see põhimõtteliselt ei ole õige. Ei kanna seda eesmärki, mida taastuvate energiaallikate kasutamine peaks kandma. Nüüd see konkreetne küsimus, konkreetne eelnõu. Selle kohta on siis taodeldud Euroopa Komissionilt riigiabi luba. Kui kogumis on asja eesmärk hoopis see, et Narva soojus ei oleks liiga kallis, siis minu arvates me peame leidma selleks muid lahendusi. Ja seda sai väga selgelt koalitsiooni läbirääkimiste laua taga välja toodud, et katsume leida neid muid lahendusi, sest et lihtsalt puidu põletamine nendes kateldes ei ole mõistlik siis pikas perspektiivis. Vaatame, mis on see probleem, üritame sellele probleemile leida lahenduse, mitte siis ilmtingimata minnes seda teed, et kõige lihtsam on siis maksta toetust selle pealt, et seda puitu põlevkivi kateldes siis põletada saab. Nii et otsime seda lahendust siis, mis oleks puhtam ja loodussõbralikum. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena küsib Mart Helme ja talle vastab peaminister Kaja Kallas. Palun! Aitäh, härra eesistuja! Lugupeetud peaminister, lubage, ma teen kõigepealt ühe väga ebakonventsionaalse märkuse. Mulle väga meeldib teie jakk. Selle on hästi toredad, tumedad mustad nööbid ja meenutavad minu koera ilusaid musti silmi. Aga küsimus on mõnes mõttes jätk Sven Sesteri poolt tõstatatud teemadele, aga teisest aspektist, nimelt eelkõige sotsiaalsest aspektist.
Koalitsioonilepingut lugedes ja ka intervjuudest olete rõhutanud mõlemad osapooled, et teie jaoks rohepööre on üks väga oluline prioriteet, võib-olla et isegi kõige olulisem prioriteet. Nüüd me kõik teame, et selle rohepöörde läbi viimine ei ole nii lihtne. Ja kui me oleme täna rääkinud siin eelkõige Ida-Virumaast ja põlevkivitööstusest ja keemiatööstusest ja põlevkiviõlitootmisest, siis selle kõige koomale tõmbamine ja ära lõpetamine toob kaasa väga selged sotsiaalsed tagajärjed. Need sotsiaalsed tagajärjed võivad rumala poliitika puhul kumuleeruda väga selgeks ja tõsiseks sotsiaalseks rahutuseks. Algul rahulolematuseks, aga võib-olla sealt edasi ka rahutuseks. Arvestades seda, et Narvast üle jõe vaadates on selgelt näha, kuidas teiselt pool jõge põlevkivitööstus jätkub, töökohad säilivad, sadamad töötavad ja nii edasi. See võib tekitada väga suurt pinget. Aga küsimus ei ole ainult Ida-Virumaas. Rohepööre puudutab meil ka metsi, puidukeemiat, puidutööstust, millest on ka servapidi juttu olnud. Ja Kesk- ja Lõuna-Eestis on meil umbes 12% inimestest sõltuvad kõigest sellest, mis on puidutööstusega seotud. See on suurusjärk 70 000 inimest. See tähendab väga tõsist regionaalpoliitilist probleemi, kui rohepööre nende inimeste heaolu, töökohti ja maal elamise võimalust piirama hakkab. Kas teie valitsus on juba maha märkinud rajajooned, kuidas nende sotsiaalsete probleemidega hakkama saada? Aitäh! Ja aitäh! Kõigepealt aitäh komplimendi eest! Olete ilmselt sügavalt vaadanud oma koerale pikalt silma ja see on väga armas. Ja, aga nüüd selle küsimuse juurde. Jah, loomulikult see rohepööre toob endaga kaasa siis muutused ja see ongi ju asja mõte. Nüüd sotsiaalmajanduslikud probleemid on absoluutselt fookuses, et inimesed ei kannataks ja inimestel oleks tööd. Selle jaoks on ette nähtud õiglase ülemineku fond ka Euroopa Liidus. Kui mina olin Euroopa Parlamendi liige, siis õiglase ülemineku fond oli ette nähtud ainult siis söekaevanduste või söekaevanduspiirkondade jaoks. Ma võitlesin seal selle eest, et ka põlevkivi läheks sinna sisse, sest tegelikult see, millest üleminekut taotletakse, on fossiilsed kütused ja põlevkivi on üks fossiilseid kütuseid. Jah, tõepoolest see on ainult Eesti probleem. Suures pildis ta justkui tundub väike, Eestile ta tundub või Eestile ta on igal juhul suur teema. Nüüd kogu selle asja mõte on see, et me tegelikult vaatame tulevikku ja püüame leida sinna teissugust siis sotsiaalmajanduslikku mudelit, teissugust tööstust ja me teeme aktiivselt pingutusi selle nimel, et sinna see tööstus tekiks. Aga selle eelduseks on see, et me mööname, et meil on sotsiaalmajanduslik probleem seal ja me teeme siis samme, noh, võrreldes või vaadates seda, mida mujal maailmas on tehtud tegelikult ka, siis sealt saab võtta eeskuju, et sellised investeeringud oleksid seal teretulnud. Nüüd, mis puudutab puidutööstust, ma olen teiega nõus, et puidutöötlemine ja puidutööstus on Eestis väga oluline sektor, aga küsimus ongi selles, et näiteks selle eelmise küsimusega seoses, kas me ajame seda puitu lihtsalt ahju või me seda puitu väärindame, et metsad on meil ju ühed, kui puu võetakse maha, mida sellest puust siis ikkagi tehakse. Ja meie soov on see, et me ikkagi meelitame targemaid töökohti ja suuname majandus sinna, et sellest puidust tehtaks siis suuremat lisandväärtust, siis võetakse sellest puidust nii-öelda välja, tehtaks sellest siis targemaid tooteid, kui see on ainult puhtalt palgi väljaviimine või siis puidu põletamine. Aitäh. Mart Helme, täpsustav küsimus, palun. Jah, ma muidugi möönan, et meil on selles mõttes puutepunkt, et me mõlemad muretseme selle pärast, mis saab. Aga ma kardan, et ega neid inimesi, kes praegu
nendest sektoritest väga väärikat palka saavad ja tunnevad oma vajalikkust ja väärikust ka kodanikena. Need niisugused suhteliselt udused perspektiivid ei lohuta väga. Ja me peame arvestama ka seda, et mõlemad, nii põlevkivisektor koos kõige sellega kaasnevaga kui ka puidutööstus, metsatööstus on meie põhilised ekspordiartiklid, meie põhilised ekspordisektorid. Ja kui ainuüksi õlitehas on meile toonud, kui ma õigesti tean, Martin võib-olla parandab mind oma sõnavõtuga, paarisaja miljoni eest maksulaekumisi, siis millega see kõik tasandada? Ja minu küsimus tegelikult on ikkagi see, et missugune on siis see alternatiiv eriti maapiirkondades elavatele inimestele, kui need sektorid kokku tõmmatakse, kas tõesti on alternatiiviks ainult välismaale minek? Aitäh. Aitäh. Ma olen jällegi teiega nõus selles, et inimesed tahavad tunda ennast väärtuslikena ja väärtuslikena nad tunnevad siis, kui nad on ühiskonnas vajalikud ja väga palju väljendub see selles, et kas inimestel on tööd ja seetõttu tulebki teha neid pingutusi, et need töökohad inimestel olemas oleks. Nüüd, mida saab selleks teha? Jällegi vaadata teise või maailma praktikat ka. Mida on tehtud selleks, et muuta nii-öelda majandusmudeleid? Riigid on teinud suuri pingutusi selleks. Ma toon lihtsalt sellise näite. Näiteks Singapur alustas sellest, et ta kõigepealt tekitas oma riiki siis sellised koolituskeskused, kus siis ettevõtted said vastava oskusega töötajaid koolitada ja kui selle käigus tekkis juba siis usaldislik suhe ettevõttel siis nendesse inimestesse, et need inimestel on need oskused seal ja samamoodi siis vastupidi inimesed õppisid nii-öelda välja vajalikud oskused, siis tuli ka see investeering. Neid näiteid on teisi veel, aga nüüd, mis puudutab siis seda Eesti Energia õlitehast, siis seda pilti peaks ju vaatama kogumis. Et ühelt poolt see raha, mis maksumaksi raha makstakse riigi eelarvest Eesti Energiasse, siis ja teiselt poolt siis see raha, mis võetakse välja. Et ei saa ju öelda, et need numbrid poleks kuidagi suured ja et see oleks ainult väga kasumlik ettevõtmine. Kui numbreid vaadata, siis see ju lõpuni nii ei ole. Selle puidu osas ma ütleksin veel kord, et Soomel on näiteks strateegia, ettevõtlusstrateegia, et puid ja päid, et nad ekspordivad puid ja päid, ehk siis ajusid ja või tarku inimesi või tarku teadmisi ja puidutööstus on see puidukeemia, erinevad puidutooted, nad tegelevad sellega aktiivselt, mina arvan, et tuleks sisustada ka see ettevõtlus ja infotehnoloogia ministri koht sellega, et aktiivselt tegeleks sellega, et meie ettevõtetele siis lisavõimalusi hankida ja investeeringuid siia siis meelitada, et nagu ma ütlesin alguses, et inimestel oleks tööd ja selle töö eest makstakse head palka. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. Ma juhiks kõigepealt tähelepanu sellele, et praktiliselt kõik see, millest sa räägid, on maksutulu asendamine riigieelarvelise kuluga. Praktiliselt kõik see, me likvideerime ära erasektorist tootliku maksulaekumist tekitava tegevuse ja pakume asemele riiklikku mingit koolitust. Siin on isegi meil tore punkt, teil vabandust. Rakendame motivatsioonipaketti, et kohalikud omavalitsused jõuaksid süsinik neutraalsuseni aastaks 2030. Et see sisuliselt kohalike omavalitsuste juhte motiveeritakse keskrahaga selleks, et nad kohapeal likvideeriksid tootmist. See on päris õudne, mida te plaanite. Ja selleks puudub igasugune vajadus. Eesti on enamikest Euroopa riikides ees oma kliimaeesmärkidega. Me oleme üks väheseid riike, kes täidab neid kliimaeesmärke üldse. Ja kuna küsimus oli julgeolekust, siis energiajulgeolek on kogu julgeoleku üks olulisemaid komponente. Kui meil ei ole energiajulgeolekut, siis meil,
millega me tegeleme? Meil oli eelmise aasta suvel olukord, kus nii põhjapoolne Soome suunaline kaabel kui Läti suunaline kaabel läksid rivist välja ja ainus põhjus, miks Eesti ei läinud pimedaks kaheks päevaks, oli see, et mina olin andnud käskirja ministrina, et Eesti Energia peab reservvõimsust hoidma, hoides sellega Eestis energiasõltumatust ja tuhanded töökohta. Nii et, ja kui me räägime sellest õlitootmise kinnipanemisest, siis õlitootmine ongi üleminek. Ongi üleminek. See vähendab CO heidet, säilitab töökohad, tõstab tootlikust. Et mul on ikkagi küsimus, et kui, mis on teie plaan, kui plaanis üle minna taastuvenergiale? Ja me teame, et see üleminek võtab aega pikalt-pikalt, sest planeeringud ise võtavad aastaid ja aastaid. Et kuidas on tagatud energia julgeolek Eestile? Jah, aitäh. Esiteks vastupidi, eesmärk on just erasektorit meelitada investeerima ja erasektoril siis tekitada siis võimalusi, et sellega ei peaks riik tegelema. Et kui te viitate Eesti Energiale kui erasektori ettevõttele, siis teie endise rahandusministrina teate ju väga hästi, et Eesti Energia kuulub 100%-liselt Eesti riigile ja ei ole kuidagi siis võrreldav teiste erasektori ettevõtetega. Temal on alati võimalus minna ja küsida siis raha, nii-öelda riigi põhjatust rahakotist, mida erasektori ettevõtetel ei ole. Seda esiteks. Teiseks, energiajulgeolek loomulikult on tähtis ja energiajulgeolek, kui te vaatate Eleringi siis varustuskindluse aruannet, siis varustuskindluse aruanne ütleb, et energiajulgeolek on Eestis tagatud vähemalt 2030. aastani. 2030. aastani on aega, aga selleks peab tegema investeeringuid. Ja kui on lihtsalt olukord, kus makstakse olemasolevatele peale, siis ei teki ju mingit turu konkurentsi, ei teki ju erasektoril mingit võimalust ka selles valdkonnas kaasa lüüa. Ja minu teada, kas see reservvõimsus, mis on olemas, ei ole mitte kaasi peal, aga ma lihtsalt mälu järgi, ma ei ole selles praegu täielikult kindel. Reservvõimsused loomulikult peavad olema, kui üks või teine asi läheb rivist välja. Eesti peab olema elektriga tagatud või elektri peab olema olemas, aga selleks on ka muid võimalusi, mis on odavamad kui põlevkivi arvestades siis CO2 hinda ja kõike, mis sellega seonduvad. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmine küsija on Helmen Kütt ja talle vastab tervise- ja tööminister Tanel Kiik. Palun! Edu teile uues valitsuses, nüüd ka uue ametinimetusega tervise- ja tööminister. Kuid tervishoidu ja kroonviirusega puudutavas olete te tegelikult juba nõnda nimetatud vana tegija ja sellepärast ei ole ka aega vajalik, et ennast kurssi viia. Uue kroonviiruse leviku hirmus ja just selle tüve leviku hirmus on osad riigid asunud riigipiire karmistama. Ja sulgemise kavast on teatanud mitmed riigid nagu nii Soome, Prantsusmaaga, ka Norra. Ja olukorras, kus ajakirjanduse kaudu on teada juba juhtumitest, kus mõned uue tüvega juhtumid on ka Eestis tuvastatud, ka Soomes avastati selle aasta alguses vähemalt ühel Eestis saabunud uus kroonviiruse tüvi. Et selles olukorras ma tean, et teil on arutelu homme ka tervisenõukoguga, et millised on need plaanid, mida siis Eesti plaanib teha ja kui palju tegelikult on tuvastatud Eestis siiski selle uue tüvega viirust. Et lugedes ka professor Meeritsa sõnul, siis ta on öelnud, et ega see viirus ei ole otseselt surmavam, aga ta levib palju kiiremini ja sellest tulenevalt on ka palju rohkem ohvreid. Ja näitena on siin toodud Ühendkuningriigid, et milline on see olukord Eestis seoses selle uue tüve levikuga ja millised on siis plaanid või millega te lähete ommega valitsusse seda teemat arutama? Aitäh! Lugupeetud Riigikogu esimees, austatud Riigikogu liige, aitäh küsimuse eest.
Samuti tänan muidugi heade soovide eest. Koroonaviiruse levik Eestis jah, jätkuvalt on murettekitavalt kõrge. Kindlasti mina ei arva, et mulle peaks olema 100 kriitikava päeva, seda ma ei taotle, et tuleb tööd teha edasi vähemalt samas tempos kui seni. Mis puudutab seda uut tüve, siis seda on tõesti üksikutel kordadel Eestis täheldatud. Tõsi on see, et nii nagu valdavasa riike ei ole ka Eesti ju kõiki neid erinevaid proove siis nii-öelda sekveneerinud, ehk lahti vaadanud, et täpselt millises tüves nad pärinevad. See on päris kallis protseduur. Ühe sellise proovi puhul me räägime siin suurusest 1000 eurost, ehk et seda saab teha nii-öelda pisteliselt, valikuliselt. Me oleme langetanud otsuse, et me teeme neid Suurbritanniast tulevate inimeste puhul tõesti, ehk et seal tehakse täisanalüüs, et saada just pilt ette nendelt inimestelt, kes annavad siis positiivse testi saabununa Suurbritanniast. Ja lennujaamades tegelikult testimise võimaluse oleme loonud ju kuid tagasi, just nimelt selleks, et võimalikult kiiresti tuvastada positiivsed viiruse kandjad, need suunata eneseisolatsiooni, nende lähikontaktsed, kontaktsid informeerida, samuti eneseisolatsiooni suunata ja vajadused siis ka inimestele ravi pakkuda. Praegu, kui me räägime eri meetmetest, siis eeskätt jätkame just nimelt intensiivset testimist lennujaamades, jätkame seda ka sadamates, ka laevadel käivad hetkel läbirääkisid Soomega, et kuidas täpselt siis seda Tallinn-Helsingi liinil liikumist reguleerida, kui vajalikult suurt nakkusohutust tagada, et kindlasti testimine võimalik parane tuvastan on siin üks võtme koht. Kui küsite selle viiruse uue tüve leviku kohta, siis tõsi on see, et neid tüvesid on tegelikult olust rohkem, ehk ka Eestis on tuvastatud mitmeid erinevaid. Ka konkreetne nii-öelda Suurbritannia tüvi on ju algselt tuvastatud juba septembrikuust, lihtsalt see, ütleme siis, analüüs jõudis valmis mõnevõrra hiljem, ehk tulevadki teatud viite ajaga. Tegelikult see ringleb siin mandri Euroopas juba 100% kindlusega mitu kuud. Ehk selles vaates on see loomulik, et on ka Eestis jõudnud. Ma arvan, et pigem on kõige olulisem, et kõik Eesti elanikud jätkuvalt täidaksid maksimaalselt viiruse leviku tõkestamise meetmeid, see 2+2 põhimõtte, haigene kodus olemine, välismalt tulles igal juhul testimine, üleüldse võimalusel mitte reisimine hetkel, pigem tööl ja kodus käimine, kergemad toimingud on see poes, on see jalutamas loomulikult sinna juurde ja ka töö puhul kaugtöö maksimaalne kasutamine igal võimalusel, videokoosolekud ja muud sellised lahendused, mis kõik aitavad vähendada välditavaid kontakte ja see läbi viiruse nakatumise ohtu maandada. Aga homme tõesti valitsus arutab tervikuna kõiki teadusnõukogu ettepanekud, mis puudutab siis olemasolevat huvitegevusi, avalik üritusi, toidusasutusi, kogu seda kehtivat meetmete paketti, see on ka aru saadav, et uus valitsus peab saama võimaluse nii-öelda peale vaadata, et mis Eestis riigis kehtib, nagu eile andsime selle ülevaate, ja mis on siis need teadusnõukogu ettepanekud järgmisteks nädalateks. Aitäh. Helmen Kütt, täpsustav küsimus, palun. Suur aitäh, austatud minister, teile vastuse eest. Vaktsiinidest ja vaktsineerimisest on väga palju räägitud ja kirjutatud. Ma ei hakka seda üle siin küsima, sellepärast, et siin on Eesti nii nagu paljud teised Euroopa Liidu riigid praegu ootel, et need probleemid tarnega laheneksid ja me piisava koguse vaktsiini saaksime. Avalikul sotsiaalkomisjoni istungil toodi ühe grupina loetellu ka omaste hooldajad, eriti nende inimeste korral, kes on kodus ja keda tegelikult kas voodihaiguse või muu tõttu, kuna see vaktsineerimine nõuab eri tingimusi, on keeruline vaktsineerida, siis omaste hooldaja, kes on võib-olla ainuke side selle inimese korral kogu maailma ja on ka potentsiaalne oht viiruse viimisel sellele kodus olevale inimesele, et ma ei eelda, et te praegu seda teate, et kas see teema omaste hooldus on läinud sinna loetellu, sest tõepoolest ka nõnda nimetatud eesliini töötajad, kuigi see termin mulle ei meeldi, see meenutab sõjaaega, aga ka eesliinil töötavad on näiteks kaupluste müüjad ja kõik, et keda kõiki oleks vajalik ja soovikorral võimalik vaktsineerida, siis omaste hoolduse teema on päris teravalt, kuna seal on väga palju neid inimesi ka, kes on eakad. Aitäh! Ja tänan küsimuse eest. Tõepoolest arutelu on olnud. Alustame sellest, et meil ei ole täna täit kindlust, et vaktsineerimine muudaks inimese nakkusohutuks. Ehk et see on esimene koht, mille arvestama, et omaste hoolde vaktsineerimine tagab talle tõenäoliselt küll tugevama tervise, väiksemalt riski haigestuda, aga ei väldi seda, et inimene võib tuua kogemata nakkuse siis ikkagi selle inimeseni, keda ta hooldab. See kehtib nii sotsiaaltöötajate puhul, tervisetöötajate puhul, kõigi puhul. Ehk loomulikult ongi oluline, et me ühest küljest vaktsineerime
oli meediatse termin, aga ma siiski kasutan nii-öelda eesliinitöötajaid sotsiaalvaldkonnas, tervisevaldkonnas ja mujal. Samamoodi, kui ma ütleks, tõesti vabatahtlike nii-öelda omaste hooldajad on teatavasti aga erinevate nii-öelda võib-olla kategooriatega võib öelda, et kes teevad seda tööd olude sunnil, panustavad oma lähedaste heaolusse, kelle puhul võib öelda, et on see nii-öelda elukutse, nii kui koduteenuse osutajatest, kelle puhul on see midagi vahepealset. Ehk ka nende vaktsineerimine kindlasti on mõistlik ja põhjendatud, aga seda saab teha siis, kui meil mõnevõrra vaktsineerimismahud on tõusnud ja siis on võimalik ka perearstidele enda nii-öelda nimistute lõikes teatud nende erisus just teha, et vaadates peale, et kellel on kas konkreetne diagnoos, mille puhul tal on täiendav haigestumisoht või kellel on selline elukutse, selline töökoht või sellised kaasuvad haigused, muud varem ilmnenud tervisemured, et neil alusel siis neid inimesi kutsuma hakata. Aga praegu tõesti veel ei ole sellest sihtrühma nii jõutud, kindlasti sinna tuleb jõuda. Ja ütlesid kõigest, et laiemalt tegelikult ongi lahendus ikkagi pea kogu Eesti elanikkonnale selle vaktsineerimise võimaluse pakkumine. Ehk tegelikult see nii-öelda eesliini töö on niivõrd suhteline mõiste, aga mul on postkastis pöördumisi, ma arvan, vähemalt 10 erinevast eluvaldkonnast, kes ennast ise eesliinina tunnetavad, nii meediaid kui teadlasi, kui kaubandust, kui toidusasutusi, rääkimata siis tervishoiust, sotsiaalsüsteemist, haridusvaldkonnast, päästetest, politseinikest, ka vanglateenistusest. Ehk tegelikkuses me isegi jõuamegi paratamatult selle lahenduseni, mille suunas me ju liigume, et alates maikuust oleks võimalik kõigil Eesti elanikel ennast soovikorral vaktsineerida ja enda tervist ja lähedasi tervist sellega kaitsta. Aga seni liigume mööda vaktsineerimiskava edasi, ootame järgmise uudiseid AstraZeneca vaktsiini osas ning järgjärgult igal kuul igal juhul laiendame vaktsineeritavate ringi ja vaktsineeritavate arvu. Seni kuni meil pole üle poole Eesti elanikkonnast vaktsineeritud või valdav osa vähemasti riskirühmadest vaktsineeritud, tuleb igal juhul täie tõsidusega täita kõiki need erinevad piirangud ja need meetmeid. See on kindlam viis aidata nii võimalik uute tüvede laialdast levikut ära hoida, kui ka toetada nii need omaste hooldajad, kui nende poolt hooldatavad inimesi, et nende tervist elu kaitsta. Ja loomulikult, kui vähegi võimalik, siis nende hooldatavate enda vaktsineerimine on ka kindlam viis nende tervise hoidmiseks, mida alati tehakse, kui meditsiiniline näidustus seda lubab. Aitäh. Kert Kingo, palun. Aitäh. Lugupeetud istungi juhataja ja lugupeetud tervise- ja tööminister. Loetasite siin üles erinevalt meetmeid viiruse leviku takistamiseks ja seal hulgas nimetasite ka testimist. Minu sattus aastavahetuse pühade ajal perekondlikult selline probleem, kus perekonna liige oli sunnitud erakorralise meditsiini osakonda pöörduma. Me teadsime, et ta on korona negatiivne ja siis siin osakonda sisenedes võeti tal korona proov, mis algselt oligi negatiivne. Ootamatult muutus see proov positiivseks. Ja siis, kui ta nõudis uut proovi, võeti uus proov, siis see, kui vastus tuli järgmisel päeval, oli alguses positiivne ja 2 tunni pärast muutus negatiivseks. Kõige kurvem on selle asja juures muidugi see, et kuna terviserikke oli selline, mis eeldas, nagu, mille puhul oli vajalik kiire meditsiiniline sekkumine, siis terve saeg, kui see segadus nende testide vastustega oli, ei tegeletud tema selle probleemiga. Inimene jäeti ja taheti tegelikult viia korona osakonda, kust oleks käinud korona aeg olnud. Ja oleks üksi on ja oleks end ravimata. Minul on 2 küsimust siis, et kuidas on siis sellise olukorra puhul tagatud inimestele meditsiini kättesaadavus? Mul on mitmeid juhtumeid, kus mul on teabitatud sellest, kuidas inimesed ei saagi ravi, sest keskendatakse koronale. See on esimene küsimus. Ja teine küsimus on see, et nüüd selle näite põhjal, kuidas see test muutus negatiivsest positiivseks pärast positiivsest negatiivseks ja seda nimetati laboris tekkinud segaduseks. Kuidas on selle põhjal üldse võimalik mingid otsuseid vastu võtta, kui meil ei ole tegelikult teada täpselt nakatunute arvu? Me ei saa usaldada seda nakatunute arvu. Aitäh! Riigu esimees, austatud Riigu liige, tänan küsimuse eest. Alustame siis esimest poolest, et loomulikult koronaviiruse positiivne või negatiivne proov ei ole mingis mõttes, ei tohi olla takistuseks raviteenuse saamisel. Ehk erakorralise meditsiini osakondades tõesti nii ja tihti peale ka plaanis ravi puhul neid teste tehakse lihtsalt selleks, et teada, milliseid usaldusmeetmeid tuleb tarvitusele võtta.
kohta inimesele raviteenust pakkuda. See ehk, et kas teda tuleb ravida nii-öelda tavapäraste kaitsevahenditega või mõnevõrra kõrgendatult just nimelt selleks, et hoida ka tervishoiutöötajate tervist ja vältida koha peal haiglas viiruse levikut. Ja sellest tõltub tihti peale ka see osakond, kui inimene paigutatakse, aga loomulikult raviteenused ongi kompleksed, ehk COVID-19 osakonnas inimesed võivad vajada väga palju erinevaid operatsioone, tegevusi, tuge, vajadused riiguvad ka osakondad vahel sel juhul põhjendatud olukordades. Nii et selles vaates see testi tegemine ei ole mitte nii-öelda ravi otsustamiseks, vaid pigem selleks, et milliste meetmete puhul, kui inimene kriitiliselt vältimalt ravi vajab, et millised meetmed tuleb tarvitse võtta. Tavapärase plaanise vastuvõttu puhul loomulikult võib olla siis see positiivne proov põhjuseks, et lükata see vastuvõtt edasi, kui tegemist pole aeg kriitilise olukorraga. Et teadnud praegu kõiki need detaile, mida ma saan aru, et me saa ka siin avada, mis pole ka korrektne inimese suhtes, siis on keeruline loomulikult öelda, et miks täpselt tema puhul raviteenus saamine viibis. Kõige õigem siin on pöörduda kindlasti konkreetse terviseasutuse poole, juhul kui see olukord on tõepoolest niivõrd siis ebamugavalt või ebaõnnestunud lahendatud inimese vaates ning paluda selgitust ja põhjendust, et miks täpselt sellised valikud langetati. See, mis puudutab viiruse testide positiivset ja negatiivset näitu, siis on tõsi, et on teatud juhtu, kus viiruse osakeste arv on niivõrd väike, see RNA osa, või ole päris veendumust, kas see test õnnestus, analüüs õnnestus, kus võib inimene saada sellise vahepealse tulemuse, piiri pealne või kuidas keegi seda nimetada tahab, mille puhul reegne tehakse kordusproov, tehakse uus analüüs, et veenduda, et milline see tulemus siis õigupoolest on. Seda, et kellegi oleks mitu korda proov muutunud, ma ei ole ausalt kuulnud, küll aga on tõesti esimese prooviga need olukordi olnud, kus näiteks konkreetselt kordusproov osutub negatiivseks, vastupidi positiivseks võrreldes esialgsega. Teatud juhtudel võib olla inimlike eksimusi, et mingit andmete sisestamisel on mingid vigu, neid laboritöös võib ette tulla, kuna paratamatult tervishoiu valdkonnas töötavad inimesed ja eksimine on inimlik, aga põhiosas siiski julgen kinnitada, et meie laborid on professionaalsed, meie inimesed, see töötab professionaalsed, seadmed on kõrg tasemel, ehk meil on üsna hea ülevaade sellest, kui palju on tegelikult viirusse nakatunud, kui palju on tegelikult nendest haiglaravi vajavaid ja need võib öelda numbrid lähevad kiirusti ju korrelatsioonis, ehk et viiruse leviku tõusu puhul me oleme näinud suhteliselt kiiresti ka haiglaravi vajaduse kasvu, surmatarvu tõusu mõnevõrra hiljem ja vastupidi, nii et see näitab, et testimine üldjuhul siiski toimib, täitarvu nakatunute kohta ei tea muidugi üks kriik, selleks me teeme seire uuringuid, et just nimelt juhu valimi põhjal hinnata, kui palju võib olla tervik levimus ühiskonnas ja elanikkonnas. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena küsib Mihhail Lotman ja talle vastab peaminister Kaja Kallas. Palun! Aitäh! Riigikogu juhataja, austatud peaminister! Kõigepealt ma soovin edu selles raskes ja vastutusrikas töös. Ja minu küsimus on seotud välispoliitika järjepidevuse ja stiili kohta. Koalitsioonilepingus välispoliitilised küsimused olid jäänud kuskile tahapoole ja piirdusid ainult selliste üldsõnaliste formuleeringutega. Samas Eesti-suguse riigi jaoks, lähtuvas meie geopoliitilisest olukorrast ja ka muutest faktorist, välispoliitika on eksistentsiaalne küsimus. Ja siin on oluline mitte üksnes järjepidevus, selles mulle ei ole mingid kahtlus, et see jääb, aga ka teatud järjepidevus poliitilises stiilis. Kahe aasta jooksul praegu on Eesti välispoliitika olnud väga julge ja dünaamiline. Ja paljudes küsimustes me olime rahvusvahelise dialoogi eestvedajad, nagu näiteks inimõigustes, Valgevene valimistes. Ma tuletan meelde, et kõigepealt Riigikogu väliskomisjon avaldas arvamust, et Lukašenka valimine ei ole legitiimne ja siis see läks üleva. Ja me oleme sellises jõuväljas transatlantilise ja Euroopa Liidu vahelises suhtes, kus tihti peale me peame valima, kumba suunda me teeme. Ja praegusel ajal, kui härra Borrell teeb väga kummalisi ja mitte kõige paremini läbimõeldud žeste ja visiiti Venemaale,
Ja samas, kui Anthony Blinken on väga kompetentne Vene ja ka Eesti asjades ja meie suur sõber, kas tähendab, siin on väga oluline, et oleks dünaamiline välispoliitika. Ma loodan, et küsimus on arusaadav. Ja aitäh. Välispoliitika on kindlasti väga oluline. Et selles suhtes ma olen teiega täiesti ühel meelel, et väikesel riigile suhted teiste riikidega on kõige tähtsamad. Eesti välispoliitika põhimõte on olnud see, et mitte kunagi enam üksi, mis tähendab seda, et meil on palju sõpru ja liitlasi väljaspool Eestit. Nüüd, kui te küsite seda, et kas meie valitsus jätkab seda poliitika tegemise stiili, mis eelmisel valitsusel oli just välispoliitilises suunas, siis ei, seda stiili kindlasti ei plaani jätkata. Kui te mõtlete selle peale, et solvati naaberriigi peaministrit, öeldi, et NATO-le oleks vaja plaani B, et tegelikult saadeti osad inimesed Rootsi ja nii edasi, siis see ei ole see poliitika tegemise stiil, millega meie kavatseme jätkata. Küll aga kavatseme me kindlasti ehitada uuesti suhteid liitlastega. Me kavatseme olla eestvedajad nii Euroopa Liidu tasandil, kui me räägime erinevatest siis algatustest, mis seal on, et milles Eesti saaks olla eestvedaja, aga Euroopa Liit ei ole välispoliitika, võib-olla Euroopa Liidu osa oleme meie samamoodi, et küsimus on ikkagi selles, kuidas me käitume ÜRO julgeolekunõukogus, kuidas me käitume NATO's ja teistes organisatsioonides. Nii et seda joont on hoitud ja minu mõelest, mis oli võib-olla, mis meie valitsusel saab olema teistmoodi kui nüüd eelmisel valitsusel, on see, et ma loodan, et meie valitsus ei kasuta välispoliitikat sisepoliitika nagu käepikendusena, vaid me töötame selle nimel, et välispoliitilistes otsustes oleks erakondade ülene konsensus, nagu ta oli tegelikult varasemate valitsuste ajal, et väljapoole me tegutseme nagu üks mees. Aitäh. Mihhail Lotmanil on protseduuriline küsimus. Minu meelest Eestis välispoliitikat viib läbi välisministeerium, aga mitte mingisugused eravestlused. Ja välisministeeriumist ei ole ühtegi solvavat avaldust ühegi meie liitlase poolt. See on küsimus, see on protest. Jah, täiesti arusaadav. Aga nüüd palun täpsustav küsimus, Mihhail Lotman. Aitäh. Täpsustav küsimus jätkab seda põhiküsimust. Kui moodustati see uus valitsus, siis olid kindlad ootused ühiskonnal, ajakirjandusel ja ka poliitikutel teatud personaalide kohta. Ja oli nagu peaaegu et endast mõistetav, et välisministri kohta saab Marko Mihkelson. Koalitsioonis ei ole ühtegi inimest, kes oleks nendes valdkonnas rohkem kompetentne kui Marko Mihkelson. Kui te vastasite eelmistele küsimustele umbes stiilis, et teie olite ju ka Keskerakonnaga koalitsioonis, olime jah. Ja Keskerakonna ministrid tegid väga tubli töö eelmises valitsuses. Kaas arvutud need ministrid, kes istuvad praegu teie kõrval. Kuid eelmises koalitsioonis oli väga selge arusaam, et erakond, kellel on koostoleping Jedine Rossijaga, ei saa juhtida välisministeeriumi. Ma saan aru, et Keskerakonna poliitikutest te ei leidnud sobivat kandidaati välisministriks. Ja asendasite seda väga tubli diplomaadina, aga mul on teatud mure sellega, et Eesti välispoliitikat hakkab juhtima ametnik. Samas, kui peaks olema siin väga tugev poliitiline
nägu. Aitäh! Jaa, kõigepealt selle protesti osas, et välispoliitikat ikkagi väljapoole esindab terve valitsus ja valitsuse sõnadel on kaal, kõikide valitsuse liikmete sõnadel on kaal, mis paratamatult väljapoole ka kõlab. Nüüd, mis puudutab teie ütlust, et välispoliitikat ei tohi teha erakonna esindaja, kellel on leping Ühtse Venemaaga. Aga olukord läheb ju palju paremaks. Teie valitsuses oli Ühtse Venemaa leping peaministril, kes on valitsuse juht. Meie valitsuses on Ühtse Venemaa leping Keskerakonnal, kes täidab teisi positsioone. Ja peamine välispoliitika juht siis valitsuses on ju peaminister, samuti teeb välispoliitikat kindlasti või esindab Eestit väljaspool president. Ja ma usun ka, et uus välisminister, arvestades tema kogemust, saab igati hästi hakkama. Nüüd küsimus Marko Mihkelsoni kohta. Jah, ma olen teiega absoluutselt ühel nõul, et Marko Mihkelson on väga tugev välispoliitika ekspert ja asjatundja. Ja seetõttu just selleks tasakaalustamiseks, kuna välisministri portfell läks Keskerakonna kätte, siis Marko Mihkelson jääb seda tasakaalustama Riigikokku väliskomissioni juhina. Ma arvan, et tema ekspertiis on seal väga oluline ja hinnatud ja annab kogu sellele pildile palju kaasa. Nagu ma ütlen, kogu see välispoliitika eesmärk peaks olema ühtne tervel valitsusel, aga loodetavasti ka kõik tervel Riigikogul. Aitäh! Aitäh! Sellel teemal rohkem küsimusi ei ole. Lõpetan selle käsitlemise. Ja järgmisena küsib Raimond Kaljulaid ja vastab tervise- ja tööminister Tanel Kiik. Palun! Ma juhin tähelepanu sellele, et see eelnevalt siin olnud diskussioonis, et tõepoolest, et välissuhtlemisseaduse kohaselt vastutab välissuhtluse eest Vabariigi valitsuses eelkõige peaminister. Aga mu küsimus on tõesti Tanel Kiigele ja puudutab tema siis teadmist, täna parimat teadmist, mis tal kindlasti valdkonna ministrina on, selles osas, millal on tegelikult oodata seda, et me selle tervise kriisi suudame ületada ja Eesti majanduse taas käivitada. Et ma usun, et see on kindlasti suurim ootus, mis on Eesti inimestel täna nii valitsusele kui riigile tervikuna. Et ma küsin seda eelkõige praegusel hetkel mõeldes nendele inimestele, kes tegutsevad kultuurikorralduse valdkonnas ja kes siis kehtivate piirangute tõttu ei saa oma põhitegevusega kas siis üldse tegeleda või see on erakordselt raskendatud. Ma pean siin all silmas muusikuid, Eesti ürituste korraldajaid, kontserdi korraldajaid, aga ka kontserdite toimumispaikade omanike töötajaid. Et ma saan sellest väga hästi aru, kindlasti prognoose on erakordselt keeruline teha, aga olen kindel, et valdkonna ministril on ilmselt erinevatelt ametkondadelt enim infot, et mis on Tanel Kiige tunnetus praegusi trende, praegusi kavasid arvestades, millal selles valdkonnas tegutsevatel inimestel, kes täna omad põhitööd teha ei saa ja kes seetõttu on ilma jäänud oma sissetulekutest, avaneb taas võimalus enam vähem piirangute vabalt oma tegevusega jätkata. Aitäh! Lugupeetud Riigikogu esimees, austatud Riigikogu liige. Tänan küsimuse eest. Eks küsimuses oli ju pool vastust ka ära öeldud, et neid lubadusi kuupäevaliselt on praegu väga keeruline anda. Ehk et on riike, mis täna juba ametlikult räägivad mitte enam teisest lainest, vaid ka kolmandast lainest. Ehk vahepeal piirangutega saavutatud olukorra paranemisele on järgnenud kiire tõus, mis omakorda nüüd tekitab siis vajaduse taas kolmandale ringile nii-öelda piirangutega minna. Ehk see miski, mida Eestis soovime kindlasti vältida, et ei tekiks olukorda, kus me lähme leevendamisega liiga kiiresti edasi ja leiame ennast peaaegu olukorrast, kus tuleb hakata juba tehtud otsuseid tagasi pöörama, taas sulgema, taas kitsendama ja tekitades seega kindlasti ka veel rohkem segadust. Meeleautussektoris on see kontserdikorraldajad, muud taolised ettevõtjad ja inimesed, kes peavad oma tegevust pikalt ette planeerima. Ei saa seda niimoodi nädalas ette teatamisega väga kergesti ringi teha. Ehk kui ajaliselt küsida, siis ausastus on järgult,
samm-sammult lähtudes sellest, mis on viiruse levikolukord, mis on need prognoosid vaktsineerimise kohas, mis on ka hinnang sellele, kuidas mõjub nii-öelda sesoonne muutumine viiruse enda sellisele nii-öelda loomulikule, ütleme siin nakatumiskordajale ehk leviku kiirusele. Et kindlasti kevade jooksul me näeme järk-järgult nende piirangute minekut suvel. Ma julgen küll arvata, et saavad kõik kontserdikorraldajad ennast juba suhteliselt vabalt tunda. Kas on teatud mingid piirarvud veel paigas võib olla, aga kindlasti need piirarvud sel juhul ei ole enam mõõdetavad siin kümnetes, vaid ikkagi sadades või tuhandetes, kuna ka eelmise suve me nägime, et viiruse levik sisuliselt Eestis teatud hetkel kadus, et oli ka konkreetne seireuuringu laine, kus tuli ka juhuvalimiga nii-öelda null positiivset tulemust välja ja igapäevased näited läksid täiesti alla. Ehk oleme targemad iga nädal. Praegu ma arvaks, et kevade algus on veel suhteliselt keeruline periood. Kevade teine pool tuleb positiivsem ja suvi juba oluliselt leebem. Igas mõttes nii viirus enda normaalse leviku vähenemise tõttu kui ka see tõttu, et üha rohkem inimesi on selleks hetkeks vaktsineeritud, on saanud loomuliku kaitse. Tõsisema haigestumise vastu ja seeläbi saavad ka lihtsamini osaleda erinevatel üritustel ka ilma selliste niivõrd rangete usaldusmeetmeteta nagu praegu harjunud olema. Ja kindlasti, kui meil on siin mingit kindlustunnet, mingit võimalike kuube välja öelda, siis seda kindlasti valitsus ka teeb, aga täna ma arvan, et oleks see ennatlik ja pigem võib-olla asjatud ootusi tekitav. Aitäh. Raimond Kaljulaid, täpsustav küsimus, palun. Ma tänan. Ja ma mõistan seda täielikult, et neid prognoose ongi väga keeruline teha ja ma arvan, et keegi heidaks ka ette seda, kui need prognoosid muutuvad, sest et olukord on väga ettearvamatu ja muutlik ja teadmatust ongi väga palju. Aga jah, et samal ajal, kui ma mõtlen näiteks ettevõtjate peale, kes on teinud või tegemas investeeringuid selles valdkonnas, kelle äriplaanid ripuvad õhus, et neile isenesest oleks see informatsioon, et mis on riigi täna parimatele teadmistele tuginev prognoos, oleks väga väärtuslik. Et mu küsimus, teine küsimus puudutabki seda, et kas lisaks sellisele jooksva info avaldamisele, mis puudutab küll siis nakatunute arvu või ka haiglaravil viibivate isikute arvu, kahjuks selles statistikas kajastub ka siis elu kaotanud inimeste arv, kas selle kõrval võiks valitsusriik teatud korrapäraga avaldada ka oma siis nii-öelda ametkondade parimale teadmisele tuginevalt prognoosi sellest, millal on lootust jõuda olukorda, kus siis selliseid mastaapseid suuri piiranguid meil enam majandusel ei ole ja me saame hakata tegelema majanduse taaskäivitamisega. Loomulikult need prognoosid muutuvad nii nagu ka majanduse või riigi rahanduse alased prognoosid, kui toimuvad ette arvamatud sündmused, siis neid muudetakse ja neid täpsustatakse ja täiendatakse. Aga kas see võiks olla üks selline regulaarselt valitsuse poolt avaldatav info, mida ka avalikusega jagada ja mille alusel siis oleks pisut enam kindlust ja selgust ka kõik võimalike siis praeguste piirangute poolt piiratud valdkondade ettevõtjatel ja seal tegutsevatel inimestel oma plaane teha. Aitäh. Lugupeetud esimees, austatud küsija, tänan täpsustava küsimuse eest. Tegelikult me oleme seni olnud olukorras, kus viiruse levik on pigem läinud raskemaks. Me oleme mõnes mõttes kriisi teise laine vaates üha enam sisenenud. Praegu võib öelda tõesti, et oleme esimest korda olukorras, kus viimase kuu aja jooksul on pigem nakatumise näited stabiliseerunud, haiglaravi vajadus stabiliseerunud. Konkreetselt näiteks haiglaravi tipp oli 28. detsember, mis on nüüd juba ligi kuu aega tagasi, kuigi ka praegu see tase on seal sarnane, lähedane, kõigub nii-öelda 10% alla seda taset. Samamoodi ka nakatumise näite kahe nädala number oli kõrgem, kui peast ütlen õigesti 10. jaanuaril. Ehk ka sellest on mõnevõrra möödas, et võib öelda, et oleme lõpuks jõudnud sinna, kuhu me kogu aeg soovisime jõuda, ehk stabiliseerumisse ja kergesse langustrendi. Oleme ka selles suunas ju välja töötanud ja detsembris ka avalikustanud tervisesüsteemi ja plaani kriisi ületamiseks koostöös tervisevaldkonna osapooltega sotsiaalministeeriumi eestvedamisel ning ka vaktsineerimise plaan täidab ju sama eesmärki, et järk-järgult siis kriisist välja tulla. Mis puhutab piirangute leevendamist ja sellist võib-olla majanduse taaskäivitse poolt, siis siin on uus koalitsioon kokku leppinud, ka oma koalitsiooni lepingus, et töötame välja
koroonaviiruse pandeemiast väljumise põhimõtted ja ka tegevuskava, sest nüüd oleme tõesti selles faasis, kus nagu viitasin, õigesti ja mõistlikult käitudes, piirangud järkjärgult leevendades, vaktsineerimisega võimalikult kiiresti edasi liikudes, saamegi järkjärgult rääkida kriisist väljumisest. Et seni polnud lihtsalt võib-olla ratsionaalselt mõistlik tegeleda kriisist väljumisega, kui me tegelikult teadsime, et viiruse levik tulenevalt Euroopa ja maailma trendidest, tulenevalt ka sesoonsetest iserasustest, oli alles kasvav ja võimenev. Ja selles valguses rääkida nii-öelda väljatulekust oleks olnud ennatlik. Selle hetkel tuli tegeleda sellega, et haiglasüsteem vastu peaks või inimesed võimalikult kiiresti testitud saaksid, et olekski tagatud viiruse leviku võimalikult kiire tõkestamine piiridel, samamoodi ka nii-öelda lähikontaktsete ringis. On nad erid üritused, on nad erinevad töö, kollektiivid, ka võimalused perekonnad. Ehk vastused teie küsimustele tulevad ja ma arvan, et valitsuse poolt välja töötatud selline tegevuskava annab ka esmased sellised indikatsioonid, et mida ma praegu julgesin öelda on see, et kevade teine pool suvi saab olema kindlasti praeguse olukorra võrreldes oluliselt leebem. Kui vaatame ka vaktsineerimise plaani, seatud eesmärke, me jõuame aprilli lõpuks olukorrani, kus kõik riskirühma kuuluvad inimesed, on nad siis 70 plus inimesed, teatud diagnoosidega elanikud, rääkimata hooldekodudest, terviseasutustest, on saanud vaktsineerimise võimaluse, loodetavasti valdavosa neist seda ka kasutab, mis tähendab seda, et suurem risk haiglaravi vaates, tõsiste surmajuhtumite vaates on sellega maandatud ja maikuus juba tegeleme laiem elanikkonna vaktsineerimisega, mis juba tähendabki seda, et selle hetkel on võimalik ka oluliselt leebemalt nendes piirangud suhtuda, rohkem üritusi korraldada ja mis seal salata, Eesti kliimas ka võib laadates maist, juunist, juulist on võimalik ka välitingimustes märks edukamalt kontserte ja muid tegevusi korraldada, kus teatavasti nakkusrisk on juba niikuinii oluliselt madalam. Aitäh! Aitäh! Meile peab jääma aega ka saali kutsungiks. Seega paluks lühike küsimus Eduard Odinetsilt ja ka lühike vastus. Palun! Aitäh! Et kolleeg Raimond küsis küll pikema perspektiivi osas. Mina küsiksin lühema ja kohta, et teadusnõukoga tegi teile ettepaneku keskpõrandel kokku saada, nagu ma uudisest loen, et kas leevendada või karmistada, igal juhul ühtlustada piirangud üle Eesti. Et millised on teil mõtted selles küsimuses, millised otsused homme valitsus teeb? Aitäh! Riigi esimees, austatud Riigi liige, tänan küsimuse eest. Valitsus tõesti arutab homme edasi olukorda. Eile kuulasime ära nii Terviseameti, Sotsiaalministeeriumi, teadusnõukoja sitke ülevaate olukorrast, kehtivatest piirangutest, nende ettepanekutest. Isiklikult toetan ühtlustamist üle Eesti, ehk meil tuleb vaadata viiruse pilti, kui me näeme, et täna ei ole enam Harjuma kõrgemate nakatusnäitajatega kui mitmed muud maakonnad. Me näeme siin selgelt langustrendi, pidurdumistrendi, siis ei ole mõistlik siin hoida samarangeid meetmeid kui Ida-Virumaal ja võrra rangevaid meetmeid kui mujal Eestis, vaid pigem seda pilti järgjärgult kokku tuua. Aga loomulikult need otsused langetab valitsus tervikuna. Meil on väga põhjalik tabel, ette välja töötatud erinevalt osapoolte poolt, Terviseamet, ministeerium, Sotsiaalministeerium, Riigikantselei, teadusnõukoda ning valitsusliikud said tõesti eile ja täna nüüd mõelda, tutvuda nende dokumentidega, hinnata ka majandusliku poolt, õigusliku poolt ja homme tuleb juba need otsused langetada, sest vastaselul järgmisest nädalast teatud piirangud raugeksid nii-öelda automaatselt. Nii et info tuleb homme ja kindlasti kommunikeeritakse välja väga selgelt kõigile erinevatele sihtrühmadele, et mis on siis konkreetses valdkonnas ja konkreetses piirkonnas kehtivad meetmed. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja lõpetan ka tänase infotunni. Ma tänan kõiki küsijaid ja tänan vastajaid. Aitäh!